Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран, тахана вайн 16-гӀа мангалан беттан 2023-гӀа шо ду шуьца, орци Асан, ну, канал Реалити YouTube чохь ю. Сари, гӀо хьал ца летта вай. И прямой эфир TikTok чохь ю. Шавега могуший, маьрший вогӀийла шу шавега, вежарий, йижарий. Итак, дуьйна. Вайна 8 сахьт даьлла, суьйре, 20 сахьт даьлла вайна суьйренца, Берлин хенца. 21 сахьта, 9 сахьта, Нохчийчуьра, Нохчий Жахар гӀалара хенца даьлла вайна. Шавега марша войла, Хьамзат, ва алайкум ассалам. Асланбек, довели всех я вас витаю, ва алайкум ассалам, шавега марша войла. Вай каналан, вай дукха хьестира моьтту суна, юха атагаш юлелла, шолгӀа де ду, кхозлагӀа де ду вай уже, шолгӀа де точно ду. Юха юлелла вай каналан. Хьамзат, марша войла. Шайн болх уьш хьабеш бу, но шу гуш ду-кх цара вайн дийлаш дерг, тӀаккха новкъарло яра, иза дика ду. ХӀинца цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ. Окху чу веа, TikTok чу. Цхьа саг бен хьагойтуш вац. ХӀинца бархӀ подряд теперь с нами, теперь с нами чу бойла, цхьа саг бен хьагойтуш вац. Очень интересно, дуьйна. Ну, иза цхьа хӀума дац, просто иштта для истории шуна хаийта дӀабоху ас. ТӀаккха шавега марша войла. Вот кхин чу веа, цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ чу веа, ялх чу веа, ворхӀ, бархӀ чу веа, цхьаъ тӀекхийта, шиъ ву хӀинца. Машалла, машалла. Так, цхьа кхин веа, цхьа кхин веа. ЦӀераш яха ца лаьа суна чу бохучарна, может, шайн цӀераш ала ца лаьа. Тимур веа, вай гуьржи Тимур. Гамарджоба гена цӀоре. Ну да ладно, просто шуна хаийта ду-кх хӀара, дац, дерг долуш ду, иштта хӀума ду. Тахана вай нохчийн маттахь ю стрим, кхана, вай кханенга довлахь, гӀазкхийн маттахь йийр ю вай тахана. Салам, Тимур, салам. Шавега марша вогӀийла доцца аьлча. Так, пользователь Ичкерия навсегда поделился трансляцией. Бог, попросите остальных то же самое сделать. А мне интересно, так, юзер, интересно, хӀун ду хьуна? Шайн аьтту балахь ссылки яржае, разные группаш чохь, WhatsApp чохь дӀасакхосса, аш хӀунда аьлча уьш дӀасакхоьссича, юха наха дӀасаяржайо и, и тӀаккха цхьа вирусном порядке дӀасаяржайо иза. Юха а вайн ши-кхо де ду, юха а атака йолийна кхара вай каналан, YouTube чохь йолийна, хӀинца хьагарехь, TikTok чохь шайн цхьацца проблемаш йолчух тера ду. Так, Тимберг, Собадел Тимберг, ас, Тимберг, хьо вуй, хӀотта язйина кхуза аша цхьа, хӀу а яздай, вай ши тахана къамел динарг вуй хьо? Тимберг, 222. Салат алейкум. Салат, салат, Тамаз Гумашвили. Да, тӀаккха вайшимма хьо модератор вийр ву, Тимберг. Короче, дойнаш ма даха. Дойнаш а ма даха. По беспределу гасить ма ве. Так, нас так. Хьо модер ву хӀинца дуьйна да. Лансер тебе подарить, и боху цхьаъ хир ду-кх. Аха, Тамас. Хьан хӀун дира ахьа? Салат. ХӀума дац, он ошибся просто, Хьамзат, хӀума ма дац, он салам хотел написать. Т, М юххехь ма ду. Цхьа хӀума ма дац. Он просто ошибся. Мы просто уже здесь, Тамаз, мы здесь очень осторожно, настороженно ко всем относимся, потому что у нас тут разные люди есть. Итак, да, Украина. Он ошибся, Иван. Да, да, он ошибся. Это просто опечатка была. Салат, салам, Т9, там, салам, салат, это всё. Я думаю, он не часто пишет «салам алейкум», поэтому у него салат выдало. У меня выдаёт салам на телефоне, Т9. Поэтому никаких проблем, всё нормально. Тамаз, мы тебя приветствуем. Так, Стрим будет на чеченском языке, друзья, поэтому, если что, не обессудьте. Сегодня у нас стрим на чеченском языке. Итак, война в Украине, тӀом Украинехь тӀетаьӀӀана дӀабоьдуш бу, ну, со вуллушехь хӀун ала гӀертара. ДагадогӀий хьуна, Хьамзат, кху чохь болчарна, шуна дагадогӀу хир ду, вайн кху чохь комментареш язъеш хенахь, хӀун ду церан олуш дерг, кхин хӀун оьшу хьуна, хӀун оьшу хьуна, Ӏожалла я маршо бохуш цхьа накъост ду-кх, Украине вахана нахана, ямарт хилла дӀа а вахана, цӀахь лелаш. ТӀаккха ша чӀогӀа иштта гӀуллакх деш ву бохуш. ТӀаккха юха-юха, юха-юха цара и язъеш хенахь, Хьамзат, хьуна дагадогӀу хир ду-кх и вайшинна диалог хилар цу тӀехь. Ахь соьга эла, хӀорш цара хӀунда яздо кхета аьлча, иштта и цунна дуьйцуш ду цара и бохург аьлла. ТӀаккха ас хьоьга эла, хӀан-хӀа, цунна дац цара дуьйцург, уьш ша и сага популяризировать веш ву. ТӀаккха Украинехь кхин а вала мега элира ас, дӀаваха мегаш волу саг. ЦӀа ваха мегаш волу. Дала лардойла цунах, но цхьа хӀума сайн подозренеш йолуш бара ас. ТӀаккха и подозренеш сайн чӀагӀлуш ю. ХӀунда аьлча хӀинца и политический акробат ду-кх, нахана ямарт хилла, цул нохчийн Ӏедалехь, нохчашна юкъехь, цул ирчий, цул гӀуй, боьхий лаьрра цхьа хӀума дац вай. Наха хьайх теша а тешийтина. Наха хьоьга цхьа тешам белла, хӀун олу цунах, ямарт сагах, лицемер олу цунах, муртад олу, мунафикъ олу, шадерг олу цунах, Ӏарб матталахь аьлча, нохчийн матталахь ямарт саг олу цунах. Дика дагадогӀу. Вот хӀинца «Мысли ислама» бохург иштта и раскручивать веш ву шуна. Джамбулат Сулейманов иштта и раскручивать веш ву шуна. Тумсо Абдурахманов иштта и раскручивать веш ву шуна. Иза вайн юкъера грань йойуш бу шуна уьш. Вайн юкъехь хӀинца враг ву-кх, хӀинца кху цул доккха хӀума кхин дан а дац, соьга хаьттича а дац, цхьана нохчичуьнга хаьттича а дац. Хьоьга тахана тешам белла, хьо тахана тхан ваша ву, цхьанна вала а, букъ прикрыть бан а, герз буьйна а доьллан тахана лата а дӀахӀоьттина лаьтташ накъост ву хьо. Цул тӀаьхьа хьо дӀа цӀа а воьдий, ас украинчун брррр герзаш детташ, украинчу байара ас, со хӀун яа динарг вара запись еш, 100% йина-м со уверенный ву, цо ша мел лелийнарг, ша хӀун леладо а хууш, дӀавеана, изначально цу юкъа вогӀуш дуьйна дӀавеана ву иза. Цундела хӀинца юха и раскручивать веш ву. И Билакиев Ислама аса кхайкхар хьан воллуш, детектор житӀи а хиъна, вайшиъ хьош, цхьа мелла а лартӀахь вега ву аьлла. Ас хӀинца цхьа жиммал хӀума хьадоьллар ду цу сагах лаьцна. Тумсо Абдурахманов, 14-й год дари, хӀинца 12-й год дари, даг ца догӀу суна, архиваш чу хьажа вийса сай. Цу хенахь, кечвеш хенахь, обучать веш хенахь, цуьнан хьаькам вара болх беш. ФГУП, федеральная унитарное предприятие, государственное унитарное предприятие «Электросвязь» бохуш, цигахь болх беш вара. Уьш ша прослушка еш бара вай тӀемалошна, вай массарна а прослушка еш бара уьш. Реза боцурш, дӀаберш. Иза ФСБ ведение ю иза. Иза Рош контролировать еш. Рош юкъе йогӀуш ФСБ ю, ГРУ ю. ТӀаккха цу хенахь цуьнан непосредственно хьаькам гӀаскхи вара. Компьютерщик вара, иштта цхьа техник вара, иштта цхьа ву-кх иза. ХӀун яра цуьнан цӀе, Шмаков бохуш. Игорь Шмаков бохуш ву иза. И Игорь Шмакова 11-й ду, 12-й, 14-й год хӀинца суна шаьш даг ца догӀу шуна, ша дерг а долуш ду шуна. ДӀаяздина а ду шуна, скриншоташ ю шуна, видеош ю шуна, ша дерг долуш ду соьга. Цигахь уьш вовшах кхета. Кадыров волчу, Кадыров дӀагулло-кх. Кадыров — это просто денежный мешок. Он должен финансировать этих блогеров. И блогершна ахча дала дезаш ву иза. Цу меттехьа Польшера веана цхьа саг ву, представитель Польши. Иза постоянно суьрташ тӀехь къайлавуьйлуш ву и Польшера веанарг. Ду суна, цуьнан сурт а ду соьгахь цуьнан. Цига хилча. ТӀаккха йо, ша дерг а айса разбираться, расследование эр ду-кх цунах, айса еш хилла йолу расследование, аса еш хенахь, Тумсо сайн мила ву со кхета волавеллачул тӀаьхьа, мичара ву, хӀун ду, цо лелош дерг со кхета волавелча, и ша долу хӀума талла волавелча, со тӀехкхиъна цу хӀуманна. ТӀаккха йо, цигахь Польшера саг ву аьлла. Цу хенахь ас ойла йира, Польшера саг хила веза-кх хӀинца, цхьаъ вала веза-кх, хӀунда аьлча цигахь блогерш бу иштта бийлина. Массанара хӀинца и Абдурахманов ву, тӀаккха кхин гӀаьскхи цаца блогерш бу цигахь цаьрша шайн кечбеш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и встреча хиллачул тӀаьхьа Абдурахманов Москва вахийтина, цхьана шарахь, эха шарахь Ӏамийна боху и блогерский, и ораторский деятельность Ӏаш ботта, малаш кхин Ӏамо вийшча волчун тера дац, и природно хуьлу, хуьлучун. Но уьш ду кхин иштта вай нах лийба бийш, нахана чӀогӀа необходимо хӀума ду. ТӀаккха цу меттигахь иза Польшера цхьа накъост ву. Валлахи, цу хенахь ойла ма йира ас, Польшера цхьаъ вала веза кхин царна. Велара. ТӀаккха валар совнагӀа, ша цхьа гӀалгӀа вуй, нохчи вуй, хӀара дуй, важа дуй боху, цхьа гӀалчӀ аьлла хьан олуш хӀума дац цига. Тоже вызывает сомнение, цхьа Дела шен дуьхьа ара а ваьлла, лелаш волу сага, хӀара кхуза, хьо через микроскоп рассмотреть вийр вуй, хууш ма дуй сагана. И лелаш ву. Юха цундела ас цуьнга хьавола вай шимма детектал жий йира Украине вахана. Батальон шайха Мансура дӀа а кхетта, цу юкъе лелаш цац видеош йохуш лелаш сагана, подозрительно хета суна и ша дерг. Подозрительный. ТӀаккха Абдурахманов ас мила ву дӀакхайкхина ву, вийцан ву, тахана со цхьана аьшпаш буьйцучий, нахана цхьа ямарт болх беший гучуваьлла вац цхьаннина. ТӀаккха ас иштта и дуьйцуш хиллачу хенахь, ну, соьга ла ца дугӀу аьлла, со ца тийша, хӀунда аьлча дуккха а хӀуманийн соьга ла а дугӀуш ас дуьйцуш, цунах шайна ийцалучул пайда а оьцуш шайна уьйш йолу информаци хьа уьйцуш Ӏаш бу и нах. Уьш бу, кхиберш бу, кхиберш бу. ТӀаккха дӀа ас дӀайса ца къаьста уьш. Уьш а ца къаьста. Хьал Ассамблея народов хӀун динарг ю, Европа ю, цхьаъ ю, Чеченская ассамблея ю, цхьаъ ю, Аслан Муртазалиев бохуш ву. Иза а ца къаьста. ДӀа ца кхайкхо, Халитовс ца кхайкхо, кхечара тӀаккха я делаю выводы. Тахана соьца связи бовла йиш йоцуш бац уьш, соьца къамел дан йиш йоцуш бац уьш, хӀун ду хьоьгахь аьлла, ас дийцинарг ца хууш а бац уьш, сан дийцина лаьтташ ду кху чохь. ТӀаккха юха цул хьалха ас батальон шайха Мансура юххе веттавелла, Мансур Садулаев вара. Иза иштта царна юххера хьа а веана, цкъа чӀогӀа цаьрца волуш хенахь, дика ву ша бохуш, леладина кхуза хьа веачу хенахь, кӀур кега бан волавелара. КӀур цо маца кего болабелара, чӀогӀа дика ичкерийца волуш, я ваххабист волуш, чӀогӀа иштта цхьа динца за независимость, ну, вала, я за халифат, вала, цхьаъ волуш, хьавогӀуш вара иза. Суна вербовке хьийсар, Закаевн нах, Закаевн правительстве юкъехь бу бохуш бу, Закаевн театральный труппе юкъехь болу нах. ТӀаккха цу хенахь аса на месяца сацира сайн шайолу деятельность. Наблюдать деш вара со кхара, хӀун леладо, хӀун боху а тӀаккха. ХӀорша гӀаскхашна тӀе болх бе аьлла, соьга нохчалла тӀе доккхуш бара хӀорш. Куьйге вахийта везий, дӀадерзо дезий, хӀара дан дезий, важа дан дезий бохуш, цхьа хӀумаш дара кхара лелаш дерг. Цу хенахь и Мансур Садулаев бохуш верг, и шен цхьа канал дара-кх цуьнан, Церан фонд аьлла шен цхьа название йолуш. Цу тӀехь уже фактически прорусский новости яра выпускать деш верг. В Грозном уничтожены боевики, боху цара, террористы боху, там, вооружённые бандформирования боху, иштта къамел дан волавелла. ХӀара ша вуьйцу селхана Украине цу юкъехь хилла вооружённый бандформирование, гӀаскхаш эр долуш, нахана юкъехь хилла вара. И къамел дан волавелла. ХӀинца и Билакиева охьахиъна сахьтехь сов а цуьнца къамел деш ву иза. Аса Билакиевс цул хьалха ас следить ца дина, сайн выводаш ю ас, и всё, ас Ӏадбуьту и нах, суна хаьа цара лелош дерг. Суна гуш ду цара лелош дерг. И дӀа ца аьлча, кхана моьтту хьуна и ца хаьа, кху канал тӀехь сайн берш а хаьа шуна суна. Сайн канал тӀехь шу, цхьацца болу подписчикаш, цхьацца болу хӀу нах бу, уьш а суна бойуш бу шуна. Цхьацца верг 100% хууш ду шуна шух лаьцна, цхьацца болчарех боху ас. Кху юкъахь цӀена боцурш бу шуна. ЦӀена берш бу, цӀена боцурш бу шуна. ТӀаккха цу Билакиев президент жуьгти ву Украинехь. Муха валахь иза, вайна дуьхьал валахь, хӀуъа валахь, факт, иудей волуш жуьгти ву иза. ТӀаккха Палестинехь цхьа движение хуьлу, цхьа важа хуьлу, хӀара хуьлу, Билакиевн канал тӀехь, Telegram канал ю, и YouTube канал ю, дага ца йогӀу, тоже скриншот ю шуна иза ас гайта а гайтина, шуна гайта йиш йолуш. Цу тӀехь Палестинехь, Израилехь, Израило цхьа чӀогӀа вукху Ӏаьда дина, Алексан цхьа хӀара динарг, минехь динарг дина боху, и одновременно Украинехь хӀара батальон Шейх Мансур представитель олу. Автоматически батальонан тухуш стрелаш бу уьш. Автоматически тухуш стрелаш бу уьш. Цу хӀуманна тӀехь батальоно болх Бан беза оцу тӀехь, чӀогӀа тидам хила беза. Ас дӀа хьагӀ а дира ас батальонный представительшка. ХӀара ду шуна хаалаш аьлла. Ну, церан йиш йоцучух тӀе шайн тӀом беш а, не до этого, наверное, ца хаьа суна. Ну, факт остаётся фактом. И Джамбулатта, Джамбетов хӀинца вайна веш цхьа медийный фигура ю. Медийный фигура маттана шера ву иза, бакъдерг дичи, цхьа нохчий, и цхьа оборот речи, и цхьа нохчий хӀилша, дика, цхьа молланаш юкъахь лелла саг вац, иштта санна дика мотт шера болу саг ву иза. Надо признать, дац, Ӏовдал вац, бакъдерг дичи. При всём при этом, цхьа Ӏовдал волуш ша, хӀу леладо а ца хууш, цу юкъа вахана ала йиш яц цу сагана. Он не глупый парень. ТӀаккха цо оцу тӀехь къамел деш хенахь, уже понятно было, цунах вайна, цуьнан ценность хӀун ю, мотт бийца хаар, иштта хилар, цуьнан ценность хӀун ю. Цуьнан ценность вайна юкъийрий, предательшна юкъийрий граница юй, иза размазать яр ю цуьнан ценность. Украинчу юкъахь хилла а ву иза. Юха цунна до луьйра а бу шуна уьш, цхьа цумаш дуьйцур ду шуна цара, хӀара а, важа а бохуш, цхьа цумаш хир ду шуна царна юкъахь. Но иза принимаемо веш бу уьш потихоньку, чтобы мы могли это воспринять, цо дуьйцург ладугӀу. Цундела чукхуьйсуш ду, цундела чукхуьйсуш ду кхара Ӏожалла я маршо, им цуьнан выражение яц, но хӀинца цо хьалаьцна выражение ю иза. Хьуна кхин хӀун оьшу, хӀун а динарг бохуш долу. И выражениеш чукхуьйсуш ю, чтобы мы все привыкли. Психологический трюк ю иза вайна еш ерг. ТӀаккха цунна лелуьйш, подтягивать беш бу цара уьш. Ас юха тӀаккха а боху, хӀинца ас прямой обвинение ю Ислам Билакиев бохучун еш ерг. Прямой дӀабоху ас, иза цӀена вац и накъост. Ахь хьо цӀена ву бохий, хьо хазий къамел, хаза гӀиллакхехь ас хьан волу аьлча, ахь игнор йира полностью. ХӀунда аьлча хьан бух боцучух тера ду соьца охьахиъна, детектор жуьйти хаьа. ХӀинца прямой ас хьуна обвинение йина хьуна. Ваьций хьо, хьан волу, хьуна полностью оплатить ю хьуна. Охьахиъна детектор, и прямой эфирехь, вай шимма прямой эфир детектор жуьйти чекхволу вай ши. Хьо нагахь санна, хьо цӀена ву бохуш, хьо валахь, ас бохуш дерг нийса дац ма. Хьо цунах чекхволий, со бехке а волуш, ас хьо къинтӀера воккхуш, нахана хьалха ас и дӀадерзадо хьуна. Ас айса аьлларг юха оьцу хьуна. Даций, ахь лелош дерг абсолютно цӀена дац хьуна. Мел хаза къамел ахь да, мел чӀогӀа ахь говза къамелаш цаьрца дахь а, хьо лелош верг, хьо гӀаьскхашна тӀе болх беш, ахь хьаеш йолу работа гӀаьскхашна пайда хуьлуш хӀума ду. Церан задача вай, цара хӀун боху? Закаевс боху, кхечара боху, вай кхузахь дуьсур ду боху. Сирехь дӀабахана болу нохчий, Турци дӀабахана болу нохчий бохуш болу. Суна и дукха хан йоцуш Турцехь болчара йолу нохчий гина суна цигахь. Турцехь болу нохчий, да, бух дукха ассимилироваться дина, и нохчийн мотт бицбелла. И ду цига главныйнаг, гӀиллакхий, моттий бицбалар. Нохчалла и дера. И ду, Турцехь бу нохчийн мотт буьйцуш. Сирехь болу суна маситта кхетта нохчий. Ас санна, цхьа жима шай цхьа говор ю церан, ас санна нохчийн мотт а буьйцу цара. Ас чул къоргий дешнаш а дуьйцуш наггахь. Аса-м гӀазкхий дешнаш до, махкахь сайкъа вина а волушехь, кхиъна а волушехь, гӀазкхий мотт, дешнаш леладо наггахь. Цара цхьа Ӏарбо, цхьа кхидош ца лелош, къоргий нохчийн мотт лелабо. Ну, вайга дуьйцург, вай иштта дуьсур ду шуна. Сири дӀабахана ши, Турция дӀабахана ши, вай иштта дуьсур ду шуна, цӀа даха деза бохуш, нарративаш ю вайн чу кхуьйсуш. Ла ма долаш цу хӀумане. ДӀадаьлла шуна 125 лет, 125 шо хьалха дӀабахана хилла болу, Сири бахана хилла болу нохчий хилла йолу ханний, хӀинца йолу ханний. ХӀинца вайгахь интернет ю, хӀинца кеманаш ду, хӀинца хийцалуш ситуаци а ю Россия. Цу хенахь Нохчийчуьра, Сирера Нохчийчу кхаьчча, баттахь говрнахь ваха везар я цхьана караван тӀе, верблюд тӀе а хиъна ваха везар, кхин положение яра, кӀирнах, шин кӀирнах ваха везар, границаш дацар, ахча дацар, сийна цӀе а яра. Нах къе а бара. ХӀинца вайгахь билет эца аьттонаш бу, Россия шен ден мери дӀайоьдуш ю, и шадерг вайн сен дала деш ду, со сен тӀе ван гӀерташ ву. Вайн кечъеш йолу ситуаци, хӀора шаберш а кхузахь болу предательш, полупредательш, предательш боцуш иштта цхьа, ну, как бы, и за ваших, и за наших, цхьа нохчий ма дуй вай бохуш берш, кхиберш, и шаберш а цӀа а бахана, вовшах кхета гӀерташ бу. Кадыров дӀаваккха а мега, Кадыров цхьана юкъана вита а мега. Руслан Кутаеви, Ахмед Закаеви, там, Апти Алаудинови, и шаберш а ша гӀовша а кхетта, шу нохчий дац аьлла, вайга иза а аьлла. Тхо Ичкери представлять деш Закаев ву, бусалба нах представлять беш, хьал цхьа нах бу-кх оцу Закаевс гӀовша а тоьхна, аш Муслим СС бохуш ву-кх цу чохь, оцу Австри Ӏаш ву моьтту суна, цхьа накъост, соьца связи вийлар моьтту суна, биргал суна ца хаьа, цхьа под ником. Цхьа накъост соьца связи вийлар, вайн признание ца оьшу боху цо. Вайн Ӏедал власть кариъчарна тоьаш ду, и ду царна дезарг. Они хотят под Россией остаться и власть караерзина, и адам управлять дан. Вай Палестине гӀерташ. Ас масийтта шо хьалха аьлла ду и, гуш ду цара хьалийлеш долу некъаш. Уьш Палестине гӀерташ бу вайх. Инструмент, то есть Палестинам пекъар нах бу уьш, простой нах бу уьш. Они оказались просто инструментом. Нехан карахь, гӀаьскхи КГБ, кхийчер, иранний, кхийчер террористчи карахь инструмент хилла уьш. Вайх инструменте гӀерташ бу уьш. Махмуд Аббас, Муаммар мила вара церан хьалха хилларг, Ясир Арафат, веллачу хенахь миллиард дара, миллиард сов долларов къуьйсуш, цуьнан партийнаша гӀовшах карах бала гӀерташ бара. Цхьа период, и вала а велла, и дӀавуллуш цуьнан зудчо, и ахча шена тӀе а дерзина, и цуьнан счёт тӀехь а хилла, хӀара а хилла, важа а хилла, цхьа йоккха татиг волера цигахь. ТӀаккха цу Палестинан ши къа дуй, миллиард кхеран хьаькамехь а долуш, хӀорш, хьалдаьа хӀума а доцуш, гӀийла миска бохкуш болу, цига Ӏаш болу. Ӏарбо бу уьш, иорданский, сирийский, египетский Ӏарбо бу, Палестин къам дан а дац. Нету такого понятия. Просто Ӏарбо бу уьш, разный государствашкара иштта нисъелла. Хьалха цхьана хенахь Англи карахь хилла ю, и ша йолу территори. Иштта сурт ду, кхузахь дерг хьагуш дерг. Иштта ду хьагуш долу сурт. Цундела вай оцу хӀуманна тӀехьа сема хила деза, тидаме хила деза. Сема хила деза, тидаме хила деза. И Джамбетов бохуш верг, и ю цуьнан ценность, что это бесхребетный, безнравственный, абсолютно аморальный человек, который без стыда, ваьхьа тӀе цхьа а картина доцуш рассказывает вам. Но иза-м открыто дӀа а хӀоьттина вайн хӀинца хьагина сурт ду иза. Иштта Абдурахманов ву шуна, иштта кхиберш а бу шуна. Просто уьш вайца бу бохуш цара хьа ца олу, но шайна юкъахь цара и олу шуна. Аяра, вара бичеш, лахеш варш, я еза использовать бан беза варш, нохчий къам. Уьш нохчий бу аьлла, нохчий дог ду церан аьлла, нохчий бога, нохчий къомах жимма а дог лаш бу аьлла, со ца теша. Уьш нохчий шайн дайх, нана, варий дай хила мегаш бу уьш, но по сути, по наполнению, по внутренности уьш нохчий бац. Уьш адамаш дац. Нохчий адамах къа ца хеташ болу нах адамаш дац. Иштта болу нах. Шай къам, шай шадерг доьхкан хӀуъа дийр долуш лелаш болу нах. Цундела хӀара волуш, хӀара иштта дӀаала лаьара суна. Цу Билакиевиг хьошам хир ву иза, хьош ваца, ца хьош санна, цкъа ца хезаш санна, иштта Ӏа дӀахьош со. ДӀахаийта лаьара суна хӀара хӀума дац. Нагахь санна ша вац боху цо, дуьйцург харц ду боху. Ас хаза хеташ оплатить йийр ю цунна, детектор жи оплатить йийр ю, некъ оплатить бийр бу. Некъ ша хьавогӀуш, ша оплатить бе, нагахь санна со харц хуьлий, и детекторах чекхволий, ас некъ оплатить бийр бу, массарна хьалха къинтӀера воккхур ву, публично массарна хьалха къинтӀера воккхур ву, плюс дика хьошалла дина, лела а вина дӀа а вогӀуьйтур ву. Со бехке вуй признать деш. Заодно в прямом эфире детектор жи тӀаккха шен подписчикаш хир бу. Кстати говоря, цуьнан канал Россия запрещённый доций го шуна, Украина тӀом бечарна юкъахь а ву, и кхин а ву, фактически террорист ву кхин гӀаьскхаш кхаьчча. Но канал не запрещён. Со террорист вац, со правозащитник ву, сан канал запрещённый ду. Делайте выводы, господа. Делайте выводы, господа. Так, всех на детектор политиков и пропагандистов. Совершенно верно. Ичкерия союзник НАТО. Базу военную США в Ичкерию, сотрудничать будем с Моссадом. Дала мукъалахь. Салам алейкум. Приветствую вас, Аслан. Зайду завтра, послушаю ваш стрим. Отлично, справедливый человек. Жду вас завтра. Жена Арафата осела в Европе с миллиардом. Да, да, Амзат, совершенно верно. Слава Украине, славочки, героям слава. Героям слава. Так, Чечен блогер in English поделился. Деш, делиться де, яржа е, вежарий, йижарий. Яржа е, вай стримаш яржа е. Так. Ас хӀинца кху чохь хьалалатина, чтобы цу тӀе ца хьежа. Сайн телефон чуьра хьожур ву со. Детектор аппарат йолуш ю хьан боху волчохь, и-м хьайна кара а ерзина хир ю хьан. ХӀан-хӀа, Милан, иштта ца теша ма хила сразу массо а хӀуманах, ца теша хилча, иштта бух болуш ца тешар ша ду, просто хьан хьагина волу сагах сразу шек яьлла ца оьшу, Милан. Вай в прямом эфире, YouTube листа а луьсташ, Google листа а луьсташ, окху чохь болчарна дуй, YouTube чохь болчарна листа а луьсташ, шуьга хатта а хоттуш, тӀе пӀелг таӀабеш. ХӀара детектор жий мегаш юй вайн немецкий маттахь, кхуза Гамбургера вай братин вай. Полицейский участок чу а гӀур ду шуна вай луучуг, кхуза главный полицейский юй, здание, главный офис, кхера, главное заведение ю кхера полицейский, дага ца йогӀу суна немцу маттахь цуьнан цӀе. Цу чу а дахана, цу чу а йийр ю вай, цига эксперт дӀавигна, церан эксперт немецкий полицейский вийр ву, вай в прямом эфире дийр ду. Цхьана сагана вай деш дерг цӀена доций, цхьа галдаьлла дуй вай гойтур дац. Повод лур яц вай. В прямом эфире YouTube чу а дойр, иштта олуьсташ. Окху со хьагайтало хьуна хӀинца, кху чохь берш буй, со YouTube чохь берш. Царна соьга гайтало и. Царна соьга и гайтало, YouTube чохь, Google гайтало соьга YouTube чохь. Иштта олуьсташ тӀе таӀаеш, хӀара номер набрать еш, при них, при вас, при всех, набрать еш. Иштта со детекторе гӀертар, вогӀур вара аьлла, вай абсолютно независимый эксперт кхойкхур ву вай. Абсолютно независимый. ТӀаккха цо де биргал доккхур ду вай, цо де биргал даьккхинчу дийнахь. И кхуза хьавогӀур ву, и хьа ма веана, полностью тхан правозащитная организация, то есть ас оплатить дина, полностью изий свой прямой эфире тхойшиъ чекхвийр ву. И всё. ГӀаскхаш связанный ву, вац. ГӀаскхашна тӀе болх беш ву, вац. ГӀаскхашкара ахча оьцуш ву я вац. Вот и всё. Кхин цхьа а хӀума дац. Цхьа а хала хӀума дац, вай иза хӀумма хала ца деш хьа а дийр ду. Так что шун цхьаннина а вай повод лур яц шун сомневаться дан. Так. Поехали дальше идём. Очень интересно было ваше это послушать. Ваша это послушать. Так, Залужного в президенты Украины боху. Так, вітаю, Ирина. Так, Ирина, вітаю вас, Ирина, вітаю. Так, давайте послушаем, что напишут. Аслан, никто не приедет. Ну, не приедет, саде калош. Ники мощный. Не приедет, не приехать, дича, и рукис. Не приехать, деш, аш букиш. Цхьа проблема яц вайнам. Вайам дац, просто сайн выводин ас шун дӀадовзича дукхара. А так, вагӀа, во, вари. Аллах кхелера шу россиян, шу НАТОн, шу Мосадан. Заурбек, Франци хен, а хӀу дуьйцу дийца, ва хьо НАТО юкъехь ма ву? А хӀу дуьйцу дийца, хьо вообще коьртан дика вуй, вадалахь цу Франци. ДӀавала цу, Дала цӀа боьллан сардан кхеллин, цхьа латта дӀайсадижа, и Франци, натовский пачхьалкх латта бугӀа хьо гӀур ма ву, вадалахь цигара, дӀаваллехь. Так, я тебе расскажу правду про Америку, хотя я им не враг, боху киборг. Киборг, суна Америка яц интересный, суна КГБ юьйцу вахьар вари киборг. Чу а ваьлла, суна Америка йийца гӀерташ, суна КГБ йийца, ГРУ йийца, суна вайна тӀехь йина геноцид йийца. Чу а веана Америка а йийца, хьуна Америка ца йойса, хьуна кӀад ца хаьа, киборг. Ну, суна и интересно дац, хьо даже профессор по Америке вала. Кхетий, суна Америка ца еза. Суна хьоьгара правду про КГБ СССР и ФСБ еза. И юьйций ас хьан ас чу воуьйту? И ца юьйций тӀаккха? Просто так шун гӀаьскхи, аш, шун гӀаьскхи чу йиллина йолу пропаганда ладийгӀа сан вообще интерес дац. Суна сайна а цаьрца чу юьллуш, хезза а бер долуш дуьйна да йойуш ю пропаганда. Так, ас ответить ди. Женевский ву, ас хьоьга дӀааьлла, кхин хьоьга муха ала деза, ответить ди хьо. Хьуна иштта отдельно ответ дала деза. Ас хьоьга дӀааьлли, хьо цунах кхетти, вот и ду кхунна ответ. Детектор во многом выдаёт ошибки, я с ним работал. Сарлей, да, конечно, стопроцентно яц, 97-98% ю детектор нийса гойтуш. Но иза вай кхин 100% признать ца до хӀинца, сагийна аьллера. Просто хьагуш долу вайн некъаш ду, и дополнительно ду. И всё. Со а ма ву иштта цунах чекхвер волуш. Ас хьо цхьаъ чеккха а вале, со хьоьга хьийжа а хьуьйш, Ӏийр ву ца боху ас. Со волу боху ас. Первый со волу шуна. Аша хӀоттина долу хаттарана ас цунна жоп ло шуна. Любой аша хаттарна. Ас шуна пхиъ ло шуна хаттар. Аша суна 55 ло суна. Цу хаттаршна ас жоп ло шуна. Валлахи, биллахи, ло-кх, несправедливо а ду и, нийса ву езаш ву со массо а хӀуманна тӀехь. Ну, со реза ву-кх 55-на жоп дала. Айса лелош болу вайн некъана. Хьуна мичара ю цу полици чу ван доступ? Волк 95. Волк 95. 95 хӀунда хӀоттина? Хьо гӀаьскхаш хӀоттина, хьайн номеран реза ву хьо. И хӀун ду дан? Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Нох, марша вогӀийла. How are you? ЧӀогӀа дика ву со, хьо муха ву? Так. Так, так, так. Хьо дӀагӀо цига. Мича гӀо со? Я готов, боху. Что ты готов, киборг? Сен ты готов? Чему ты готов? Физик, изобретатель. ФСБ йийца кийча ву я, хьан юьхь гойтуш? Хьан юьхь гойтуш ФСБ юьйцу боху я, чу а ваьлла суна? Ровно ас хьуна 10 минут хан ло-кх хьайн чу а вале, хьо ФСБ, ГРУ, цара вайнийн преступленеш йийца гӀерташ валахь, хьан яа запрос. Ас хьо чу вайтун ровно на 10 минут полностью эфир хьан юккъа, хьайна хетарг ФСБ, ГРУ хьа але. Хьа ала тӀаккха. Америкаш ца юьйцу суна. Так, Асан, помнишь, Билл Клинтон, 90 Ельцин, шампанский. Витан Билл Клинтон, ФСБ йийца? Асан, тайпан мила ву? Со Нашхо ву-кх тайпан. Нашх лам тӀера, МоцӀар юртара, мазархо ву-кх со. Котюртара цӀера а ву. 77-й год ву. Так. Давай, хьаяйтал тӀаккха, мичахь ву запрос, хьаяйтал, кибарг, ас чу вуьту. Яйтний ас запрос. Только хьажа суна лишний хӀумаш ца дуьйцуш, аш чу а довлий, дерг ца дуьйцуш, хуьлу, хьажа хьо принять веш суна, 10 минут твои. Вайн мас даьлла, 20:33 яьлла. Хьайийцал ФСБ, хьайийца, ГРУ хьайийца. Ва алейкум ассалам. Марша могуша вогӀийла. Дела реза хуьлда хьуна, хьо а вогӀийла, хьо нагахь санна вайна пайдехь валахь. Хьо меттехь ву-кх со, Аслан. ЛадугӀуш ву-кх со хьоьга тӀаккха, кибарг. ЦӀе хӀун ю хьан? Дела реза хуьлда, дуьйцурам ду. ЦӀе хӀун ю хьан? ЦӀе хӀун ю хьан? ЦӀе ИбрахӀим ю. Хьо мичахь ву? Ӏимран кӀант ву со тӀаккха, иштта ЦӀера Ломаз-Юртара ву со. ЦӀера мичара ву? Ой, мичахь ву? Европехь ву? Со Европехь, Францехь ву хьуна, город Ницца. Мегаш ду, ладугӀуш ву хьуна, ладугӀуш. ХӀинцачул а цхьа ши бутт, ах бутт хьалха ас ара а ваьлла, мохь тухуш ду хьуна, ваьхьа дахар шайтӀар шайн кочара, ваьхьа бахар жуьгти шайн кочара бохуш, мохь бетташ. Хьо Ниццехь хьокъехь дин дуьйцуш лелаш ву со. Аха. ФСБшникаш буй и жуьгти? Жуьгти буьйнаш бу ма, иза хьуна скоро хуур ду хьажал, вайн независимость юй, вайн независимость. Собар де, собар де, давай, давай, хьо чу веача цхьа дош делла, бусалба саг ма вуй, дош делла, чу ма веаний, нохчий ву хьадийцар я. Ткъа чу веана, хьо кхинаг дуьйцуш ву, суна жуьгтий ма бийца, суна Америка ма йийца, суна ФСБ, ГРУ юьйцу аьлла чу веана хьо. И йийца саг вуй хьо, деш тӀехь чекхваьлла саг вуй хьо, чу а ваьлла, къамел дина чу веана хьо. Хьан йийца ФСБ суна? Жуьгти Ӏадбиталахь суна. Жуьгти Ӏадбит, американцаш Ӏадбит. Суна ФСБ йийца? Шайн ден докъан тӀе етташ йолу ФСБ ю, и йийца суна. Хьо цу ФСБ тӀе болх беш вала, хьо а яц-кх саг, Аслан, тоьй хьуна. ФСБ тӀе болх мел беш верг вац саг. Хьан йийца ФСБ-ну хӀун дина дийца? АллахӀ Дала шен хӀинца бакъдерг хьан гучудаьккхина, пришла истина и сгинула ложь бохуш долу хӀума дуй, и шуна массарна а шу зулам лело гӀерташ дуй нагахь санна. Шайн ден неӀалт хир ду шуна. И Делан неӀалт хир ду шуна, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча хьо дуьхьал ма йийца бохуш ву, и ФСБ йинарш ши, и ша берш, когда мы независимость просили, просили у людей, когда мы независимость, вай независимость ца елийтинарш и жуьгти бу хьуна. Именно и жуьгти бара массеран гӀортош тӀехь цу хенахь Ӏаш берш. И они не дали нам независимость, потому что хьо пропаганда, хьо гӀаьскхи пропаганда еш ву. Хьажал, хьажал, ладугӀа, собар де, собар де. Хьо хьайн деш тӀехь чекх ца волу, хьо хьайн деш тӀехь чекх ца волу, хьо суна жуьгти бийца веана. Ас хьоьга буьйцуш, собар де, собар де. Хьо чу а веана, просто хабар дийца гӀерташ, хьо валахь, вайша къовсам хилла, просто хьо араваьккхачарна волу, вайша цхьа диалог яйта. Хьажа, ахьа чу а веана, цхьа хӀума дийца волавелла хьо. Цхьа хӀума дуьйцур ду аьлла, цхьа дош делла суна, хьан чу веана хьо. Хьо ма вуй цхьа хӀума дуьйцуш дуй? Хьо ма ву цхьа хӀума дуьйцуш? Са эфир йора хьо дукха вагӀарг. Со хьан эфир чу ца веана. Массо нахигара вай ех йолу независимость, хьо нохчи ма ву. Вай гӀаьскхаш царна тӀом бисчу хенахь, вайн независимость сен ца еллера аьлла, жоп ло суна ахь хьайна хаьа. Суна, ас кху чу а ладугӀалахь са эфир. Хьо хир а дац и жоп. ХӀе, а жоп дийгӀа а де, а хаттар дина, а жоп ла а ма ца дугӀа тӀаккха. Ас и дуьйцуш Ӏаш ву со. Ас, со и дуьйцуш Ӏаш ма ву, хьо дукха вагӀарг. Со и дуьйцуш, собар де, дукха вагӀарг. Со и дуьйцуш Ӏаш ву. Со и дуьйцуш Ӏаш ву. Кхийтий хьо? Вайна хӀунда ца елира? ГӀаьскхаш шаьш часть России вай ю боху дела ца елира. Цхьа а Америка яцара, Америка. Хьан верза? Америки 203 шо бен хан яц суна. Вай гӀаьскхаш царна леташ долу 400 шо ду хьуна. Хьо гӀаьскхи пропаганда дуьйцуш ву. Хьо гӀаьскхи пропаганда дуьйцуш ву. Хьо гӀаьскхи пропаганда дуьйцуш ву. Ма йийца суна гӀаьскхи пропаганда. Хьо муха ца юьйцу ахь? А муха ца юьйцу иза? Хьо Америка юьйцуш ву, хьо жуьгти буьйцуш ву, хьо вийнарг гӀаьскхий бу, хьо шадерг хьуна динарг гӀаьскхий бу, хьо и ФСБ йийца а ца ваьхьаш, жуьгти буьйцуш ву, как безопасно бохуш. Я как лося Путина катал, аьлча тоьй хьуна ас? Лось ю-кх Путин. Лось-м цунна массара а олар. Со-м вацара царна тӀе болх беш. Не, со вац болх беш. Но хьо хьайн хӀун дуьйцу хууш вац. Хьо боьрша верг алахь соьга ахь, если на то пошло. Со хьо ницкъ Ӏаш ву хьуна. Со ве ваккха а волийла. Собар дел, собар дел. Хьо деш тӀехь чекхвала саг вац со. ТӀаккха хьоьца дийца, хьо хӀун яхьа динарг вуй, ФСБ вуй, важий, важий бохуш дуьйцуш ву. Нет, это не интересно. Цхьа хӀума дийца а дийцина, чу веана хилча, хьо ФСБ йийца гӀерташ вара, хьо Путинан лось аьлла, дукха унгӀалла ца оьшу, бакъдерг дийча. Вай буьйцурш ФСБ уьш яра. Так, палуьйчу, да. Ладно, витар вай иза, цунна ца хаьа. Аслан, цомгуш ву иза суна войзуне, а, ясно, всё, тӀаккха цхьа хӀума ца боху вай тӀаккха. ТӀаккха ю уьйцу вай, цунна аьлларг а. Яра со ФСБ ву бохуш язъеш вара. Э, Делан дуьхьа ма къамел ду, чу а ваийтина, соьга къамел дайтина, дӀавала тӀаккха хьо. Хьо вообще тӀаккха цомгуш наха вообще интернет лишать бан беза цара, кху чохь дукха хӀумаш кхийго. Те. И хьо ФСБ ву аьлла чу ваьлла вара Аслан. Тера ду во. Те, причём со ФСБ ву аьлла чу ваьлла иза. Юха жуьгташний, американчий гӀунаг реш бу аьлла волу. Церан логика со кхечу вац. Так. Ладно, ладно, давайте тӀаккха, давай дальше. ДӀайогӀийта вай стрим. Цо ша цхьаъ дуьйцур ду, ФСБ дуьйцуш хилча, делахь хӀара-м сан коллега ма ву, кху хӀинца суна новый цхьа информация лур ю, хӀинца вайн массарна а керла хӀума довзуьйтур ду аьлла, хьан чу валийнера аса, юха Америке, хӀун яхьа динарг бохуш волавелла, хӀинца вай дойуш берш Америка юй, 400 шарахь дойуш болу вай гӀаьскхий, короче, Америка 203 шо бен яц. И аца простой даже, и математика ца кхеташ болу нах хала бу-кх всё равно, а дийча. Но Дала диканиг дойла кхунах. Так, Аслан, Милакиев цӀа ваха хӀун хуьлу цунах? Ца вагӀа хӀун хуьлу цунах? Ца вагӀа, ас бохуш дерг, ас подтверждать до-кх, я остаюсь на своём мнении. Кхин хӀума ца хуьлу цунах, но сомнение и ю-кх, цо беш берг а хӀинца, хьан цӀанвеш, мила вара, Джамбетов ву-кх кхара, массара а айвеш дац. Массанхьа хӀинца цунах цхьа фигура еш бу уьш. А и фигура отрицательная фигура ю иза. Полностью минусовая фигура ю иза. Ямарта шеца тӀом беш болу, шена юхахӀиттина болу нахах, цаьрца цхьа сийгӀа а ваьлла, ша хӀара ву, важа ву бохуш волу саг охьахиъна, ахь цуьнца къамел деш хилча, тӀаккха, ну, никакой я не вижу разницы, да, цхьа хӀумаш олуш санна, конечно, хьо дика кӀант ву, со дика кӀант ву бохуш къамел деш хилча ма сразу кхетар бу. Легализуют, легитимизируют. Дукха вай цунах цхьа хьан гучувоккхуш цхьа информационный площадка еш бу. И дӀа ма ваьлла, и Джамбетов дӀа ма ваьлла, Джамбетов дӀавер ву, хӀинца вай и дийца ма дийцинехь, цхьа проект ма вуй Джамбетов, Джамбетов ша лелаш саг вац. И проект ву, как вай и раскусить йина, и церан схема распределить йинчул тӀаьхьа, уьш дӀа а бохуша, келланаш хьан юкъа бохур бу цара. Проваленныйнаш бац, засвеченный агентура. Иза дӀа а йоккхуша, засвеченный боху, гучуяьлла йолу агентура. Кхинаш юкъа бохкуьйтур бу цара уьш. Иштта цу тӀехь шайн беш болх бу цара. Они дальше, дальше, дальше будут работать на этом. Ну, а мы будем дальше разоблачать. Ну и всё. Аслан, вай цхьа хӀума хийцалур дац, вай ваьш хийццала. Абсолютно верно, Женевский, абсолютно. Хийцадала деза-кх вай, хӀун проблема ю? Вай ма хуьлу, объяснять деш ду-кх вай хийцадалийта гӀерташ, вай кхетийта гӀерташ. ТӀаккха вай кхетча санна хийца суна, вай гражданское общество 4 шо хьалха со волуш хенахь хилла хьалий, таханлера хьалий. Суна вай гражданское общество кхоллуш хета, тахана аша луш долу хаттарш а, вай кху чохь дуьйцуш дерг а, наха дуьйцург а, дукха хӀума хийцаделла хийца суна. Конечно же, Украинехь болу тӀом а, дуьнен чохь дин, дуьне Россияна дуьхьал ялар, массо а агӀо, всё это складывается. Но после этого, ну, несмотря на это, гражданское общество вай формироваться деш. Уьш вай цхьа радикальный дина, иза минца проект йолуш ю церан. Маьждигаш дуй цара, дина долу даккхий маьждигаш, инзариш цхьа. Хьал фараон волчу дуьйна дӀа и пирамидаш еш, и даккхий хӀумаш дара, иза хьайн величий правительш буй, цара шайн величий гайтархьама деш хилла ду иза. Простой нахана инзаре доккха маьждиг йича, я пирамида йича, я хьал Бурдж-Халифа ю, и ву ю цара йина йолу и самый лекха и небоскреб. И цара и хӀумаш деша, таким образом и правителя, и руководитель, Кадыров вац шуна, ас вуьйцург, Путин ву шуна. И вай цӀахь маьждиг деш верг Путин ФСБ ю шуна. Кадырова, он марионетка, он никто. ТӀаккха цара шаьш чӀогӀа великий хилар гойтуш ду. ХӀинца их задача, кхузахь вай радикалаш ду аьлла дӀа а гайтина, цхьа ши корта баьккхина, цхьа ши учителан корта баьккхина, цхьа ши грузовик царна, олу цунах, Рождество праздновать дан кхуза тхан Германехь туьйхира машен тӀе. Иштта и машенаш туьйхина, цхьа жима нах байина. Юха цхьа суьйли хуьлийла цу юкъе, Ӏарбой хуьлийла цу юкъе, цхьана юххе нохчий хьакхабелла аьлла, нохчий юкъа а тухуш. ХӀунда аьлча вай кхин дуракаш ма яц, дист ца хуьлуш Ӏаш ду вай. Но дуракаш яц вай, всё равно. Уже Ӏем къам ду вай, да, мы уже поняли, цхьа жима лардала дийзи вай. Цундела иштта и болх бара вайна тӀехь беш. И Абдурахмановари, и Халитовари, и Билакиевари, и Джамбулатари, и нах вай радикальный деш бара в глазах Запада. ТӀаккха вай дан ма диннехь, вайна уже кечъеш депорташ яра. Оха цу хенахь митингаш йира, потому что уже гена даьлла доьдуш дарий вай, арадохуш дара кхузара. Цхьацца берш баха безаш бара кхузара, но цхьацца берш баха нежелательно дара. А суна ца лаьа вай арадохийла. Вай кхузахь образование оьцуш, гӀарчӀа гражданский общество а хила вай буй хила кхузахь дӀахӀитта, вай цӀа долу вай къоман заложники ду вай къам. Вай хӀума хийца ца делла, нохчий. Вай цхьа хӀума хийца ца делла. Вай мохк хьабаьккхина вийна волу 300 тысячах цхьаммо жоп ца делла вайна, хӀинца ответить ца дина, уьш наказать бина бац. Важа биснарш шайна ма тов корона еш, онкологи еш, тӀам тӀе дӀабохуьйтуш, шайн луучу агӀо использовать беш вай къам заложниках ду. Вайна хийца ца делла хӀума, вайна хаьа иза. Вайна райский телевидение ю бохур ду, немецкий Deutsche Welle ю бохур ду, кхечу каналаш бохур ду. Шайн луъург дуьйцур ду, что у нас всё налаживается, права человека хорошо. Ничего не хорошо. Народ в заложниках, свободы нет, земля оккупирована. Конституция наша, наш выбор народа растоптан. Плевали русские свиньи на это всё, плевали. Иштта лаьтташ ду иза, цу хьолан тӀехь лаьтташ ду иза. Цундела вай хийцаделла хӀума дац. Но гӀаьскхаш хӀун боху? Вай къарда дийш ду цара. ГӀаьскхаша ду, гӀаьскхашан бохкабелларш бу. Уьш гӀаьскхашан бохкабелларш, цу гӀаьскхашалла чӀогӀа заинтересованный бу. Цара дайъана вай. Уьш вайна юкъахь баха безаш бу. А церан йиш яц жоп дала, церан маст яц жоп дала. Жоп дала дезар ду. Массара а дала дезар ду. Открыто бохкабелла болу Кадыровара дала дезар ду. Шаьш ичкерийча буй, шаьш бусалба нах буй бохуш лелаш болчу къайлаха бохкабеллачара а дала дезар ду. ТӀаккха царна юххехь лелаш берш буй, шаьш хӀун леладо ца хууш, галбойла а бу, цхьацца берш, ну, так себе бохуш, подмазываться деш а бу, цара а дала дезар ду. Шайн ца лаахь, и дала йистехвала веза, шаьш бех ца бойтуш цу нахе. Так вот, уьш а вай радикальный, религиозный ду аьлла, кхузара вайн массово депорт яйтина, Нохчийчохь даккхий маьждигаш дина, шаркъ дӀа а хӀоттина, хьал кхузахь болу и разный Турция Ӏаш берш, Кавказ центр ерш, кхин берш, кхин берш, разный бу уьш. Уьш шаберш хьала а гулбина. Руслан Кутаев ву хӀинца чӀогӀа бусалба нах защитник ву, Закаев ву, Док, чӀогӀа нийса вац Док. Имарат дӀакхайкхина волу, вай демократический конституци тӀера ваьлла Док бохуш къамел динарг, хӀинца Докс бохучунна тӀе а ваьлла, хӀинца уже ша Ӏедал ду аьлла, уже тарделлийра цунна, цхьана минотана иштта, са а бехк бу цунна и тардалийтар. Дац, ну, и тарделлийра цунна. И тарделла, охьахиъна Ӏаш болуш, уьш цӀа а бахана, в составе России Чеченская Республика Ичкерия йолуш. Вай кхузахь царна реза ца хилларш дуй, психически ненормальный дуй, там, цхьа отбросаш юй, цхьа демократаш юй, цхьа хӀун яа динарг бред юй бохуш, вайна хӀума ша дуьйцуш. Шаьш а цӀа а бахана, Палестине гӀерташ бу уьш. Палестин. Палестин, ша палестинаш кхетта уже. Палестинаш уже хьалха санна ловза ца ло цаьрга. Уже всё, инструмент Палестины уже не работает. Нужен новый инструмент, исламский терроризм, исламский фактор ю царна езарг. Вот этот исламский фактор вайгӀа еш ю нохчий. Вай эшанчу хенахь вай Ӏаддуьтар ду аьлла вайн дагадеанехь, вай галдойла, вай Ӏаддуьтар долуш дац. ГӀазкхешна кху дуьнен чохь и американчий вай доцурш, кху дуьнен чохь ненависть йолуш, иштта чӀогӀа цхьа къам дац. Ненависть массаьрга а ю цаьрга. Ненависть церан суть ю, нохчийн къоман суть а адамал, человечность ю, къахетам ю нохчийн къомаца. Иза я как чечен это знаю. А церан къизалли, боьхалли ю. Церан суть, это я знаю, дукха сайна бойза дела уьш. Нохчашалла дика сайна уьш бойза дела. Иза а хаьа суна. Так, цундела уьш вайха исламский фактор йина, охьаховша гӀерташ бу уьш. Цунах, к сожалению, их, и к нашему счастью, гӀуллакх хуьлуш дац церан. Хир а дац. Потому что вай цара йоккхуш йолу ког а, цара лелош йолу схемана тӀаьхьакхиъна вай. ТӀаьхьакхиъна вай йовзуьйтуш а ю, дальше цара кегийрхой дерг довзуьйтур ду. Цундела цаьрга а боху ас: Ӏа тӀаьхьара шу. Валлахи, биллахи, шу хӀума чекхдер ма дац шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, шу цхьа хӀума аша бохуш долу, тхох инструмент дина, тхох палестинчаш дина, тхо юха террористаш дина, цхьана аш чу а кхуьйсуш, шу цунах гӀуллакх хир дац шуна. Валлахи, биллахи хир дац, и шу план оха раскрыть йина ю шуна. Аша массара а жоп дала дезар ду шуна. Аша даггара доккху а дойла. Шайн къомаца шаьш лелийначунна шаьш йистах а дойла, шаьш дина долу зе дӀадерзадан максимально усилеш аша йой, и самый шуна гӀолехь ду шуна. И цаьрга боху ас. Нохчийн къоме боху ас, вай ле ма дайталаш, нохчий. Вай чӀогӀа эгӀадан гӀерташ бу шуна уьш. Вай ма тов шайна, ма тов ловзадан гӀерташ бу шуна уьш. Кхеравеш верг кхеравеш, эцалуш верг оьцуш, вуьйш верг вуьйш, чувуллуш верг чувуллуш, шайн болх хьабеш бохкуш бу уьш. Церан юхабовла, церан мотиваци вай чул а чӀогӀа ю шуна. Вайна моьтту вай Ӏад Ӏийча, вай Ӏаддуьтур ду. Цундела вай Ӏад Ӏа. И бакъ дац, ну вайна моьтту и, цара муттийта вайна иза. Ӏад Ӏайша, боху цара вайга. ТӀом ма байша бехара Кадыров Ахьмадс. Церан молланаш. Вай, нохчаша даиман тӀом бан безаш бу. Вай цкъа вай хӀун динарг дан дийш, цкъа мукъан даза вай бехар Кадыров Ахьмадс. Церан молланаш, церан агент ФСБ беллой бу уьш. Цхьа КГБ беллой бу уьш. Цхьа молланаш бац уьш. Уьш действующий агенташ ю уьш. Кхин хила йиш яц, кхин молла а вац. Нохчийчохь хилла а вац, я Россия а вац, я Советский Союзехь хилла а вац, я хуьлуьйтуш вац, кхин верг чу вуьйш ву, я чу вуллуш ву. ТӀаккха шайн тӀом ма баьлла, я тӀаме догӀийта. Они нас так успокаивают. Пока вай ваьш, вай къоман дай, вай судьба дай вай хиллалца, вай ловзийр ду. И дара Джохарс бохург. И дара Джохарин накъосташ бохург. Вай использовать ма дайта, вай ловза ма дайта. Кхийтий шу, и дара вай бохуш дерг. Кхин цхьа хӀума дац. Вайн еза гарантия ю. Гарантия дуьненан юкъара низамо, международное право, ну и когда мы станем субъектом международного права, когда мы станем равным среди равных государств, ООН юкъе а доьлхуш, вай представительш болуш массанхьа, это тоже избавление яц от всех проблем. Но тахана вайн ма тов геноцид йийр яцара, тахана вайн ма тов использовать деш, палестинцаш дийр дац вайх, вай инструменташ йийр яц, тӀаме чу а кхуьссур дац, дойур дац, хӀаллак дийр дац. И ду вай бохург. А хӀинца вай ша болу некъ пройти бина, вай 300 эзар гражданин вийна оха новкъа тӀехь. Кхин дальше дойуш ду вай. Раккица, онкологица, коронавирусца, тӀам тӀе хӀинца Украине чу хехкарца, массо а вай хӀаллакдеш бу уьш. Цундела вай кху тӀехь кхета а кхетта совцу дийш ду и хӀумаш. Вай цӀа долу къам ма вайга хьоьжуш ду, вайх сатуьйсуш, кху арахь болчарах сатуьйсуш бу уьш. Делахь цара цхьаъ дийр дацара теша, дага цхьаъ далур дацара теша. Далур ду боху ас. Далур ду. Вай гражданский общество хир ю, вай кхетар ду, главное, вай кхеччарна. Нохчий хьалха а ваьлла, гӀаьскхий санна, вперёд бохуш, дӀалело вийш вац. Нохчичун а некъ дӀагайта безаш бу. Маршо некъ буй шен дика болу некъ. Информационно объяснить дина, идеологически, информационно кхета а вина, и дӀавахийтча, цул дика цхьа а гӀур вац, мел чӀогӀа командир хьалха а ваьлла, и вуьйцуш хилахь, цуьнан командирига и вигалур вац. Ша а дӀавоьдуш волу нохчий санна. Нохчичунна Ичкери паспорт кисан доьллан, о дуьнен тӀехь мичча а пачхьалкхе ваха йиш йолуш. Американо вай признать дой и паспорт, массара а вай и паспорташ признать дийр ду. Массо а пачхьалкхаш. Америкаца вай безвиз хуьлий, дукха йолу пачхьалкхаш вайн безвиз йийр ю. И паспорт кисан доьллан, уггар дика университеташка деша а бахийтан. Нохчийн къам дӀахийца дезаш ду. Давайте, кӀентий, йоӀарий, даха, рицкъ даккха, гӀарчӀаьлла шайн государство хила, а нохчийн патриоташа шайн государство лара а еш, и дешарш юха хьа а бохуш шайн государство, массарна а хаа дезаш ду, что вай вовшанца барт а хила, вайн Дудаевс хьабелла болу некъ буй, вай конституция 92-го года, вай конституция тӀехь, вай цу тӀехь хила, и вай гарантия ю. И паспорт хила дуьнен мел ду, рицкъ даккха, лела, бизнес я, спорт я, вайн луъург дан. И иза хир ду вай, вай бух хир бу. Вай культура а юьсур ю, вай мотт буьсур бу, вай гӀиллакхаш дисар ду, вай Ӏадаташ дисар ду, вай дин дисар ду. Вайн хеташ агӀо, вай дай хила деза вай хӀуманна. Кхин цхьа хӀума дац. Кхин цхьа хӀума дац. И ду вай дан дезаш дерг. Оцунах кхета деза вай. Суна хӀума ца оьшу шуна. Со цхьаъ оьшуш Ӏаш ву кхуза. Хьан царш дечу, хӀора сарахь шуна охьахиъна цхьа хабарш дуьйцуш Ӏаш волу, суна цхьаъ оьшуш ма. Валлахи, юха-юха оласи, юха-юха аьлча хенахь, цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерта олу. ХӀан-хӀа. Цхьа хӀума ца оьшу. Аса любой момент сацабо шуна сайн болх. Со цхьа хӀума оьшуш вац шуна. Дела ву-кх гуш, абсолютно. ХӀара канал дӀа а къойла, со сайн болх а беш, сан дуккха а гулъелла проблемаш ю, хӀара бу хӀара кху Европе со хьавеанчу дуьйна дахь. Со ша вега а, сайн гергара мел вега а, аса гӀо а деш, лелийна вара ас, дуьйцуш хаза дац а, массо а агӀо царна таро а латтадеш, ша дег латтадеш. Со кхуза хьавеанчу дуьйна дахь, со ву хӀума оьшуш лелаш, оьшуш Ӏаш. Цундела сан дуккха а гулъелла проблемаш ю, дуккха а дан дезаш гӀуллакхаш ду. Цундела ас с удовольствием профессионалаш дӀалур ду, цхьа ахча а долуш. Вай хӀинца признать дийр ду шуна. Американо признать дийр ду шуна. Вай массо а агӀо шадерг дӀанислур ду шуна. Но цхьа хӀума ду. Вай а вовшан ямарт а доцуш, тешаме а долуша, вай цхьа идеяца объединённый хила дезаш ду. И идея цхьаъ ю. Конституция 92-го года, Джохар Дудаевн некъ бу иза. Цара цхьаъ вац иза. Цо цхьаммо просто оформить бина бу иза, и некъ. Юридически Грамотно, как нужно, оформить бина бу цу накъосташ, Дудаевс цу накъосташ. Всё, кхин хӀумма дац. Кхин дӀадегга это бардак вай, иштта ловзари, десий кхиссари. И всё. Ладно, давайте, цхьа жим комментарияш юьйш ас. Вай шавега кхетавеш ву шуна. Массара участие принять йиш ю шуна. Не, аса вахе къамелаш дан дезаш дац шу. Просто дагца кхета а кхетта. Аха. Хьажа, кху немцаши ю яр государство. Армянаши ю государство. Азербайджанаши ю государство. Хьожа йогӀуш волу гӀаьскхичун ю и государство. А са хӀунда яц иза? Са хӀунда яц тӀаккха? Со хӀунда хила везаш ву гӀаьскхаш бохучун тӀехь? ХӀа, со гӀаьскхашал когашкара хаьдина ву. ХӀа, дуй вай, алийша? Я гӀаьскхашал лахара ду вай, я хӀу бахьана ду вай? Цхьа а кхин бахьана дац. Вай я вайна луучу агӀо дагӀар бахьанехь, гӀаьскхи муьжги КГБ-но вай даха ца дитар ду. Шайн боьха импери, церан вайна цу психологи кхета хала ду, кхеташ вай, кхета цунах, церан психологи шайга охьатаалуш, шайга охьатаавар ю церан психологи. Нохчичун это вообще не понять, кхета хӀума дац иза. Ну, это так. Шавег вай санна вац кху дуьнен чу. Вай санна вообще чӀогӀа кӀезиг бу. Вай санна тера американцаш бу шуна, жуьгтий бу шуна. Шуна уьш беза а, шуна уьш ца беза а. Вай санна хьийзабеш, шайн хӀума долу дела, шайн хӀуманна къар ца ло дела, жуьгтий бу шуна. 2000 шарахь, 2000 шарахь, Новый годехь, шайн цхьа праздник ду-кх церан, цхьа, со, ну, шайн Новый год ду-кх церан иза. Цхьа де ду-кх церан, вай мархи бутт санна, церан цхьа хӀума ду-кх иза. Цу хенахь жуьгташ яа хӀума яа шаьш охьаховшучу хенахь, олуш болу мела: «Следующий Новый год будем отмечать в Иерусалиме», олуш. 2000 шарахь Ӏийна шуна уьш. 2000 шарахь. Буха а ца бухуш, оццул немцаш, нацисташ кхузахь хилла болу немцаш вырезать бина, просто хьо еврей ву аьлла байъина бу шуна уьш. Цара кху жуьгташна дина, кху немцашна дина хӀума дац шуна. Вай санна успешный болу шайн бизнес лелош баьхна нах бу уьш. ХӀинца вай Москвахь муха бу нохчий? Таро йолуш, лелалуш, дӀа а, схьа а лелалуш нохчий бу-кх вай. Миччанахь бу дӀакхаьчча нохчий? Иштта лелалуш бу-кх уьш. Да, церан кхечу агӀо ю направление, вай кхин агӀо ю. Ну, хӀоранна шен-шен способность ма ю кху дуьнен чохь. Вот только за то, что они были способны, и Гитлерун враг везар. Массарна а веза всегда, хӀинца гӀаскхашна муха веза враг Нохчийчохь? Жуьгташна аьлла уьш ца баьхьа, цундела нохчашна олу цара. Нохчий, чечен, чурка, туда-сюда бохуш. И потому что таким образом цара шайн къам объединить до. И ненависть ю гӀаскхаш йолу цхьанна тӀе арайоккхуш ю уьш. Иштта цу нацисташ Гитлеро цу жуьгташна тӀе араяьккхина ю иза. Через 2000 лет шайн государство цара дӀахӀоттийна. Вай хӀоттийр ю. Через 2000 хӀоттийр еза, через две хӀоттийр ю, через 10 000 еза, через 10 хӀоттийр ю. Вайн разница яц. Кху некъа тӀехь хьо къарра а ца луш, хьо некъан хьо кхета а кхеташ, хьо ваха везаш волу некъан, хьо цхьа цель йолуш хьо дӀавуьйди, цхьа а разница яц, хьо эшна вац. Пока не признал поражение, ты не проиграл олуш цхьа хӀума ду. Эшна вац. Вай эшна дац, вай гӀаскхашна къарделла, тхо 95-й регионна а ду, тхо гӀаскхашца а ду аьлла, вай охьаховший даг чохь. Цигахь волуш ала дезаш дена, ала дезаш ду иза. Ахмад Силас ала, шайн луъург ала, надо выжить. Цхьа а проблема яц. Даг чохь ду иза. Даг чохь и ца олий, и даг чохь тӀе ца лоций, всё, вай эшна дац. Вай эшалуш дан а дац, и ю сила идеи. Вай проиграть невозможно в этой идее. Потому что хьо даг чохь къар ца велча, хьо и къар вай луш дан а дац. Къар валар вайн хӀун ду а ца хаьа. Тем более хӀоккхул деза хӀуманна тӀехь, мах хӀоккхул боккха мах охьабиллина хӀуманна тӀехь. А вся пропаганда цара днём и ночью: «Ленин жив, Ленин жив, жил, будет жить», бохуш цара и дийцина хӀума ша мича дахара? Цхьана дийнахь дӀаделира, пушт аьлла, пыль санна. И нохчи появились. И нохчи, мы начали к идее независимости, свободы идти, и в этот момент вай начали кхин идеяш подбрасывать деш. И Дудаев, цуьнан накъостий хӀаллакбахьаш, уьш байа гӀерташ, уьш дӀабаха гӀерташ, цара иштта хьабеана болх бара иза. Вот и всё. Кхин цхьа а хала хӀума дац кхузахь. Кхетий разобраться дан. ХӀора гражданин, аса нохчий ца вуьйцу шуна, хӀора гражданин Чеченской Республики Ичкерия верг вуй, муьлхха къоман верг. Шен и выгодно ду, и пайдехь ду иза, выгодно ду иза, вай берашна выгодно ду иза, тахана вай динарг, вай хьадахьаш дерг. Тахана и дӀагӀуш волу Дудаевн пайда ца хилла цунах, Гилаевн пайда ца хилла, уьш байъина, церан чуьра доьзалш байъина, царна зеша хилла, Но они не думали о себе. А царна тӀехь тӀебогӀучарна бу и пайда. Вот в чём идея, ценность этой идеи. Цунах вай кхетий, тӀаккха атта хир ду вай. Вай цхьаммо тӀом бан ца беза. Вай цхьанна Украинехь тӀом бан а ца беза вай, Нохчийчу а дахана тӀом бан а ца беза вай, цкъа вай признать дайта деза вай. У нас есть все основания для того, чтобы нас признали, вай гражданское общество хила деза. Вай гӀаскхашца хила ца деза. Вай ду боху, кху Западу боху, кхеран законаш боху, массо а аьлла атта ду и ала. Потому что вай, ну, нету, боцучохь вайна хьалхара кхара богӀур ма дац и, вай 95-й регион Ахмат Силас бохуш вай лелашехь, кхара вай богӀур ма дац и, ха-ха, шу дац шуна Ахмат Силас, шу чӀогӀа независимый Ичкерия ю шуна. Дац, им не выгодно. Мир лицемерен, мир подл, мир коварен, жесток, управляется деньгами. Но из-за этого кху мир чохь дара аьлла, о, хӀара-м дош дац, самоубийство ян йиш ма дац и вай? Дац и? Дац. ТӀаккха покориться дан дийш ма дац и вай? Дац и? Дац. Дац вай, дийр а дац. Я самоубийство йийр яц вай, я покориться а дийр дац вай. Цундела вай истина, вай интересы чеченского народа и дӀаяхьа еза вай. Это выгодно всем. До единого. Даже вай мостагӀий буй, гӀаскхашца бойла, я гӀаскхашца дог-ойла йолуш цаьрца цигара ши копейка шайна йоьжча, царна Ахмат Силас бохуш лелаш бу. Царна ду и выгодно. Царна даже и ца хаа. Церан берийн берашна ду и выгодно. И берийн бераш вайца хир ду, вай новое государство, вай мукъабаьлла долу, вай Ичкери государство чохь. Уьш цу чохь хир бу, и церан берийн бераш. Они будут жить равные условияш йолуш, массарна йолуш йолу социальный помощь йолуш, шадерг долуш, цивилизованный государствехь, технологияш йолуш. Дуьненан юкъара паспорт хьайна ма тову дӀаваха йиш йолуш, вехаш волуш. Цхьанна гӀаьскхи биччо: «Тебе нельзя туда, чурка ты не русская, давай назад», ца бохуш. ДегӀар ду вай. ГӀаьскхи мотт дӀа а баьккхина, вай английский мотт буьйцуш, дуьнен чу массара а буьйцу английский мотт. Вай цу тӀе догӀур ду. Цунах кхета деза вай, это нам всем выгодно. Так, давайте шу комментарияш юьйш ас. Вежарий, йижарий. Так. Так. Массарна хила вайн Дела реза. Суверенная, навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия, как завещание, оставленное для чеченцев Джохаром. Совершенно верно, Хамзат. Евреи хотели Израиль, и поэтому убивали, и мы должны бороться за Ичкерию. Совершенно верно. Жуьгташа дӀахӀоттийна шайн государство. ТӀаккха уважение яц иштта дина цу хӀуманна. Вайна боху, гӀаьскхаша боху. ГӀаьскхаша жуьгташа шуна ца беза хаьа шуна. Ӏарбошна шуна ца беза хаьа шуна. Потому что Американ дуьхьал йолу дела Россия. Советский Союз. ТӀаккха вайга боху уьш ма беза, я царна дуьхьал латта. Вайна ша верг цхьаъ ву кху дуьнен чохь. ГӀаьскхи боцурш. ГӀаьскхи враг ву. Враг навеки вечный. Кхин а вац вай враг кху дуьнен чохь. Остальные ша верг а вай друг ву, союзник ву, потенциальный бизнес-партнёр ву. Всё. Кхин цхьа хӀума дац. Ай гӀаьскхашна лаьарг боху. Всё, тахана вай интерес ю, вай главный ерш. Тахана лаар, чу а бовлий, жуьгтий буй, Америка юй, хӀара дуй, важа дуй бохуш йолу. Бред дуьйцу. Не, не надо нам этот бред делать. Так, дальше давайте. Так, Иерусалим — это Палестина. Бо, Иерусалим — это исламский город, никакой. Палестина — это внутреннее дело Израиля. Поэтому оставьте, не лезьте, куда вам не надо, да. боцу бартаца вайн хьал хир ду. Вай барт бу шуна, нохчий. Вайн юкъе тешам байна. Просто хӀинца аша олу соьга: хьо цхьаъ цӀена волу, ша верг вон муха хуьлу, туда-сюда олу. ТӀаккха просто хӀинца и аьлча ма со бокъала хӀинца специально дуьйцуш хила мег, бокъала хаттар хила мег, ван бокъала ма ду ара. Ну, шуна хьагуш верг, ша верг шуна хьагуш верг, вай, цхьа маза болуш ву-кх аса гӀаскхашца. Просто один пример. Сан канал запрещённый ду шуна, фашистский Россия. Аша хьан мел вуьйцучеран канал, хӀинца аса вуьйцуш волу Билакиеви, ахьа йоьллуш я реклама гойту цуьнан. И реклама цара иштта дӀайоккхуш ю, монетизация олу цунах. Хьуна цхьа ши жалоба а яздо, хьуна кхин цкъа а реклама ца гойтуш тӀедоккху хьан канал цара. Ютубо. Хьуна жалобаш яздинчул тӀе. Автоматаш йолуш, пулемёташ йолуш, Украинехь волуш, дӀа а, схьа а лелаш волу сага 2 секунды они могут вот так убрать эту монетизацию. Не то, что Роскомнадзору фашистский Россия и запретить дар, и ас дуьйцуш дац шуна. Иза запретить дина ду шуна хӀара канал, хӀара YouTube канал дуй вай кху чохь долу, реалити бохуш долу. Просто задайтесь себе вопросом, почему Закаевина хӀунда ца до цара запретить, Джамбулатера хӀунда ца до цара, вукхера, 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 массера церан хӀунда ца до цара и запретить? Царна и новкъа доцу дела ца до-кх. Кхийтий шу? Вот и всё. ТӀаккха объяснение и ю-кх шуна. Хьо бен вац аьлча, аса, со ву шуна бахарх, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Ца тийша саг. Цхьа со оьшуш охьахиъна, ша санна ву моьтту цхьа цолчунна. Просто так муха хуур ву, оццул шена риска а еш. Цхьаммо лелош ву я цхьа ахча луш ву и. Иштта дуьйцу. Иштта дац иза. Это не так. Так. Аллахо бакъдойла, ахь боху нийса дерий со хало, аса хо вай. Дика ву со, Бренкан, чӀогӀа дика ву. Ленин, Ленин, так. Ичкери хир ю, иншалла. Дала мукъалахь, Ичкери была и будет, иншалла. Дала мукъалахь. Так, говорят, Масхадова пригласили в ООН, но он не поехал, сказал, что не хочет позора России. Ну, иштта дуьйцу цо. Кутаев Руслан, муха стаг хета хьуна? Кутаев Руслан, муха стаг хета хьуна, боху соьга. Кутаев Русланна хьуна иштта цхьа голословно ответить дича нийса хир дац хьуна, ца дойчух, тера ду хьо TikTok чуьра ву сан зритель. Ахьа дуккха вийцан Кутаев Руслан, вийцан Кутаев Руслан санна берш бийцан. Ас ицца видео хьало хьуна, 2 секунды собар дела, дукха вагӀарг. Так, так, так. Кутаев остаётся, хьажал, окху название, Кутаев остаётся с фашистской Россией. Видео с канала «Чечня не Россия». Хьуна ицца и гур дац, но хьуна хезар ду и. Лаа, хьо YouTube чу вала. Только на Хьо YouTube чу вала, YouTube чохь сан канал тӀехь ду, реалити бохуш ю, и видео ю, сан YouTube чохь болчарна гойтур ю ас и видео. А хьуна, шуна массарна хезар ю и совцалаш. Руслан Кутаев абсолютно пророссийский. Абсолютно полностью пророссийский саг ву. И внимание ду. Управлять Россией. Мы только на это условие согласны. Мы будем равны среди равных. Мы, наряду с тем, что будут и пехотинцы, мы будем и управленцы. Мы будем и в Министерстве обороны, Министерстве иностранных дел. Мы будем менять повестку дня. Не вы в Кремле будете менять повестку дня, выталкивая Кавказ и кавказцев из Российской Федерации. Мы никуда не уйдём. И нет таких отступных, которые вы могли бы нам дать, чтобы мы ушли. Нет таких отступных. Кавказ остаётся в России. Кавказ будет претендовать на всю Россию. Кавказцы будут двигаться для того, чтобы управлять Россией. И всё, и ву кхунна Кутаев Руслан. Просто хӀумаш дац, царна эхь ца хета, царна вай Ӏовдал хета, царна вай быдло, ма-дарра аьлча, быдло хета. Цара цкъа цхьаъ дуьйцу, юха важа дуьйцу. Юха бусалба дин дуьйцу, юха важа дуьйцу. Юха Ичкери юьйцу, юха Россица юьйцу. Царна цхьа хӀума эхь ца хета. Цхьа хӀума эхь ца хета. У них нету такого понятия эхь ца эхь. Они нас считают за нелюдей. Вай адамаш ца хета царна. ТӀаккха я предлагаю отвечать им тем же. Уьш ловзабан цара хӀун до? ХӀара гӀара къамелаш дой, соьга гӀазкхашна тӀе болх бе элира цхьаммо Закаевн правительстве юкъера цхьанна ботно. ТӀаккха цул тӀаьхьа юха соьга нохчийн къамелаш до, вай нохчи ван, Нашхо ву ша, цӀе Нашхо ю цуьнан. А со тайпана Нашхо хилча, значит, со ӀатӀий веза тӀаккха там, ну, гергала, тайпана, дӀа а, са а боху хир ду. Вац, Нашхо вац, Арцуев вац, цхьа да вац, гӀаскхашца валахь. Суна вообще хӀумма а вац, но Нашхо вацахь, Арцуев вацахь, нохчийн къоман и вацахь, оха некъа тӀехь и валахь, сан гражданин Ичкери волуш, сан Ӏалашо елахь, и сан ваша ву родной. Кхин верг сан вац. Родной ваша а сан родной ваша вац. Иштта хила дезаш ду. Хуьлуш дерахь. А кхара цхьа хӀума а дуьйций, тхо россиец дуй, тхо хӀун, тхо офицераш дуй, ва ахьа муха эр ду тхуна и санна дерг? Ва вай нохчий дац, вай куьйга даха деза, къасто деза бохуш, хьала цхьа базараш йо. Цунах хӀума хир дац. Цунах ца ловзу, спекуляция олу цунах, дац, спекулируют на это. Так, кхийтар йо, Руслан, Руслан Белов. Мила ву Руслан Кутаев? Так, Чеченская Республика Ичкерия необходима Америка, Беларусь, Соединённые Штаты США. Так, мы точно знаем, Чеченская Республика. Так, окей. Согласен с тобой, что он пророссийский человек. ТӀаккха сен хӀоьтта и мила ву хууш? Слава России, Русне дуьхьал. Джохар, Слава Росси, Росси. ХӀара цхьа иностранец хир ву кху чу вена. Так, давайте дальше. Евреи хотели Израиля, поэтому их убивали. Так. Латинский алфавит, так. Тешам — это слишком дорогое удовольствие нохчий из-за стараний спецслужб России. Да. Так, Ахмат Силас чу веана. Наравне с пехотинцами будем, наравне с пехотинцами будем мы мубах. Да, есть пехотинцы, а будут управленцы. Сейчас чӀогӀа хир ду, типа, Кадыров шен по простоте душевной ша пехотинец ву аьлла, да. Подлизнул как мог Путину, да, а кхара хӀинца, ну, тхо иштта чӀогӀа шныреш яц шуна, тхо цхьа жиммал на равных, равные среди равных бохуш ду. Равные среди равных хила ма ца хуьлийта. А полностью, а бичча хила иза гӀаьскхи. Полностью цаьрца и санниг. Я хьайн къам хӀаллакдеш хила веза, хьо царна польза яхьаш хила везаш ву. Да, вот ты должен уничтожать. Вот тӀаккха ай вот царо. Руслан, хьуна хаа ма хаьа иза. Хьо царна юкъе лелла ма вуй. Но хьо нохчий вац, Руслан. Хьо нохчий дог дац хьан кийрахь дерг. И всё. Ачхой-Мартанера хьаша болу бу, сун вайш бу. Цундела хьо волчу ӀатӀий а дина уже, а деш дерг. Всё уже. Туьар ду. Давай. Хьай якутский алмаш лелаш, Ӏийо. Мы только на это условие согласны. Ага. Скажите, почему Басаев уехал в Дагестан? Ну, в смысле Дагестан? Куда он? Как он уехал в Дагестан? Мы будем наравне с пехотинцами. Да. Бурятский алмаш. Керам, на те. Дердуден, скажите, почему Сунца? Со МагӀарир вахархо ву. МагӀарир. Суна гина дукха харц Ичкерина лело, ша верг президент ваха лууш вара, барт бацара. Магомед Хатуев. Магомед Хатуев. Ахмат Силас бохуш вацара хӀинца со барден, кхуза яздинарг. Вара Хатуев, Адам Хатуев вара Ахмат Силас аьлла. А хӀара Магомед Хатуев ву, Ичкерин цхьаъ бохуш вара. ТӀаккха хьан ша йолу хьан гӀаскхи агенташ яра цигахь хилларш. Хьан Ямадаев вара бара цигахь, хьан Кадыров вара бара цигахь, хьан ша берш уьш бара цу Ӏедал къуьйсуш, Масхадовн го а бина, да, Масхадов корта хьера, мозг дӀа а яхьана цуьнан, да, Вай, и Кутаев вара хьуна, шу дара-кх цунна гондахьа хилларш. Шу дара-кх и ша болу кӀуркий гина, шу ФСБ яра-кх, и ша долу вай нохчийн къам меттах а даьккхина дац, ахча луш, нах лечкъабича ахча луш. Ца луш хиллехьарий, нах лечкъийр бацара. Теракташ йойтуш, нах лечкъаш, и ша дерг леладойтуш дерш. Шу ФСБ яра-кх, ахча луш, криминогенный. Тюрьмаш чуьра нах ара а бохуш дац, араваьлла дӀавало цхьаъ де, тӀаккха дӀавохуьйтур ву бохуш. И ша дерг лелийнарг шу Россия яра-кх. Нохчийн къам ледира-кх, Ӏехира-кх очередной раз. Ца пример ю хьуна. ХӀинца, например, хьо хьаькам ву. Ас хьо волчу чу веанчу хенахь, ас хьо волчу чу веанчу хенахь, ас вега взятка йоьху за какое-то решение вопроса. Прямо, хьаял взятка, ас хьан гӀуллакх до хьуна олу. Кхетий, ас хьуна взятка луш хенахь, ас со хьалоцу, хьо а, со а шиъ а хьалоцу вай Ӏедало. Со мукъа волийта, потому что ахь провоцировать вина, ахь со вынудить вина, со тяжёлое положениехь, ахь заставить вина со и взятка яла, закон нарушить деш. Со а ву, хьо а ву, взятка луш верг а, оьцуш верг а, шиъ а низам дохош ма вуй, вай и хьаоьцуш верг бен вац олу, и луш верг а ма вуй преступник. Но ахь со вынудить винехь, хьо бехке ву, со бехке вац. Ты занимаешь положение привилегированное. И этим положением пользоваться деш ахь со вынуждать ву. Вот точно так же шу ФСБ-но лелош дара-кх иза. А нохчийн къам простой ду, после войны хазнесан халонгахь долуш къам дара. Дан хӀума дацара-кх тхан къоман. Оха тхайга далуш дерг дура-кх, тхо выживать деш дара-кх шу. А шу гӀаскхашна дохаделла долу зудчаш, шу дара-кх тхо хьийзош дерш. Шу дара-кх тхо цу гӀаскхашна кӀелкхуьйсуш дерш. Шу дара-кх тхо дезориентировать дина, тхан ша волу къонах, тхан ша волу командир, тхан ша волу президент вен а вийна. Ша дерг а догӀа а дина, мохк, экономика на ноль охьаялийна. А шу гӀаскхашна дӀа а уьдуш, гӀаскхашна мотт хьоькхуш, давайте мы с вами будем, эти, хӀун яа динарг бохуш, тхо Ӏехийна шу ду-кх. Шу цу гӀаскхашал хуже ду-кх, гӀаскхашна йохкаелла шу боьха хӀумаш, шу цу гӀаскхашал хуже ду-кх. Валлахи, биллахи, таллахи ду-кх. ГӀаскхашал хуже кху дуьнен чохь хилла цхьа къам дац кху. Ну, цу гӀаскхашал хуже вай нохчийн къоман юкъе, вай нохчийн боцурша, граждане Чеченской Республики бу бохуш, вай нохчийн мотт буьйцуш нах буй, шу цу гӀаскхашал ши пӀелг пахал хуже ду-кх. Шу дацахьара цара, о дуьненна дӀагойтур дацара вай, яра ницкъ а бийр бацара. Шу ду-кх вай сий дайинарш, шу ду-кх вай массо а агӀо вайн зен динарш. Шаьш йоккхуш йолу ши сом бахьанехь. О дуьнен чу аша доккхуш долу хӀара 50, 60, 70, 80 шо хан бен а яц. И хӀума бахьанехь да, шайн ша долу хӀума а цу гӀаскхашал ноги охьакхоьссинарш шу ду-кх. Хьо иза Ичкери аьлча, бӀаьрг цӀий, хьо иза Ичкери дош дӀадаккха гӀерташ цара чӀогӀа къа ма хьегна. ХӀинца цара хӀун придумать дина? И дош кхин дӀа ца даккхало цаьрга. Они хотят теперь и Ичкери, Ахмед Закаев, и шаберш дӀа а бахана, всё, хӀинца тхо берт даьккхина аьлла, иштта ногами бросить они хотят. Типа в составе а хуьлуш, хӀара а хуьлуш. Потому что в 97-м году йина йолу Яндарбиевс, не 90, 96-й дара кхуза, Масхадовс, Ельцинс йинарг цхьаъ ю, а Яндарбиевс цара йинарг. Иза а яра шуна обман вайна йинарг. Подстава яра шуна вайна цу хенахь йинарг. Цу хенахь йинарг вайна тӀе Яндарбиевс и шена дуьхьал хаавина, хӀара хаавина бохуш цхьа хӀума дара. Это эмоции. А юридически вай как часть России яра шуна цара представлять деш. Обман яра шуна иза. Но мы готовы, что Россия всегда обманывает. Но это не значит, что если она нас обманула, а, да, мы обманулись, мы дураки, лохи, мы согласились. Нет. Украина Минский соглашение еш хенахь мел чӀогӀа хьийзира, шиъ Крым хьаяьккхина еш, территория Донецк, Луганск хьаяьккхина еш, договариваться деш, иштта деш, вуьшта деш. Мы договаривались, мы пытались спасти свой народ, но никогда ни Яндарбиев, ни другие не отказывались от своей идеи независимости и свободы. ГӀаскхаша элира, Ельцину элира, Масхадов нас устроит. Масхадов нас устроит. Цара и ма аьллинехь Масхадов харжа ца везара. Они психологический портрет Масхадов мегаш верг вара. Царна уггар ца мегаш верг Басаев вара, Басаев харжа везаш хиллийра. Вай тӀетовжара Басаев террорист ву, Будённовский ваханийра, хӀун яа динарг хилийра, Будённовский шена цхьа ахча а даьккхина, шена цӀенош дан ваханийра и цига, бакъдерг дийцича. Ваханийра? Цундела вай иштта олура, хӀан-хӀа, вац террорист. ГӀаьскхашна дуьхьал леттарг и террорист вац. Цо Будённовский яьккхинехь вац, цо Кремль яьккхинехь вац. Вац. И борец за свободу своего народа ву. ГӀаьскхи вайн никто ву, гӀаьскхи враг ву, навеки вечный враг ву гӀаьскхи. Пока вайн полностью вайн байам болу нахах жоп цара даллалц, преступникаш хьа а белла вай уьш чубоккхалц, я царна туьйпаш тухалц. И дина долу зе морально, финансово, материально восстановить даллалц. Навеки вечный гӀаьскхи враг ву. Иштта бен дан а дац. ГӀаьскхи бохург ша волу русский вуьйцуш вац ас. Ас вуьйцуш верг имперец, кто нам отказывает в нашем праве. Гордон волу Украинехь верг иза гӀаьскхи ву, любойнаг ву. Любойнаг, если нам в этом праве отказывают. Вот как должно быть. Иштта бен хир а дац. Цхьа жимма гӀелделла, кӀел а дисна, дезориентировать дина, нокдаун йича боксехь. Иштта цхьа дисна долу къаман, короче, дӀадирзина, ца дирзина, нокдаун дӀайолу, чкъор хьалакхуьу. Тхаьш ледара, тхаьш Ӏедара аьшпаша, явилась истина, оцо бара кхин чу вен, явилась истина, и сгинула ложь. И явилась истина, и сгинула ложь бохург, цунна хуу хир дац, оха деа шарахь дуьйцуш верг со ву. Къуръан юкъера и дешнаш дуьйцуш берш. Суна цхьаммо дуьйцуш хеза а дац, айса дийца даккхал, цу тӀехь яздина дуй хууш дара суна, но и даржадан волаваллалц, и популяризировать дан волаваллалц. ХӀинца суна объяснять деш ву, хьо ФСБшник ма ву, хӀун яа динарг, мин яа динарг, явилась истина бохуш. Цунна ша хӀун дуьйцу ца хаьа, бу ишттанаш, галбойла а бу, Ӏехабелла а бу, кхин а бу, метта вогӀур ву, Дала мукъалахь, иза а вогӀур ву, кхин верг вогӀур ву. Ну, гӀаьскхаш кхин вай ледийр дац. Никогда, Дала мукъалахь. Так. Шу уьш нохчийн къоман тӀе яьккхина лайш ю. Хилла ю, хир ю такие, как Кутаев и ему подобные. Время этих пришло, ничего, че говоришь, выявляют. Да, Дала мукъалахь выявляют, и вайна хууш ду иза. Иза вайна хууш ду. Ягуар ву и къамел деш ву. Рагини, на сколько сторон вы разделились? Я представляю, что будет, если власть придёт к вам. Рагини, мы не разделились ни на сколько сторон. Мы чеченцы, тхо нохчий ду, тхо цхьанна агӀо декъаделла дац. Единственно, бекъабаларша гӀаьскхашца бовларш бу, гӀаьскхашца бовлаза берш а бу. И всё, кхин тхуна юкъахь различие яц. Так, Адам, ва алейкум салам, марш войла. Кундалбаки Бак, цхьанна хӀуманна эхь доцу кхахь догӀу Кутаев. Хеч йоьх йилли, да, иштта гена вело Кундалбак. Уьш ас ца дуьйшу, но я думаю, цо ша дуьйшур ду кху чу вер. Продаются алмазы по доступной цене, недорого. И второй тӀом вайн Лубянкой Ӏарбой агенташ буллин бохуш ву со. Второй тӀом ма вай болбелча дуьйна да, хӀинца кхета-кх со, задним умом ша деш умный ду вай, тӀаккха цу хенахь ас иштта цхьа погружаться а деш, изучать дина вопрос дацари. Вай тӀом болабалли вай эшан дара цу тӀамах. Большому сожалению, и болабалли вай эшан бари тӀом. Фактически бесперспективно беш на смерть леташ дара-кх вай. На смерть просто чудеса отваги гойтуш. Ну, так было, видимо, суждено. Иштта язйина хилла и. И ша волу вай велла волу къонах, и дӀакхелхина волу, декъала хилла волу вай къонах, йоӀ, кӀант. Уьш историяхь вай дагабахкийта безаш бу. Вай книгаш язъян езаш ю царех. Вай берашна школехь Ӏамо безаш бу и нах. Иштта бара шуна вай за свободу леташ. Да, бесперспективность была. Стратегически эшан дара вай. Стратегически. Аслан, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, Масхадов стратегически вай йиш йитан дара. Его политика, его направление. Сомнению, я ничего не утверждаю, сомнению ас хӀинца анализ йина кху ситуацин. К сожалению, иштта дари. Но и муха хиллехьа шен гӀарчӀара иза чекхвелара шен новкъахь. Вай ша волу кӀант а, йоӀ а оха некъа тӀехь леттага уьш вай геройш бу. Муха хилла гӀалаташ цаьргара дийлина, ошибкаш цаьргара дагӀа. Уьш дийна биснаша, инвалидаш бу, баккхий а бу, дукха хӀума ца хууш бу. Уьш вай геройш бу. Уьш вай школе а балабеш. Гиний шуна, медалш охкий, Советский Союз йолчу хенахь школе ветеран вала вай, цо дуьйцура тӀом муха бина, хӀара хилла, важа хилла. Иштта и тӀом буьйцуш. Ас дӀакхелхинчарех, Вайн хаа ма хаьа, хӀоранна хаьа, тӀом бинарг мила хилла, мичахь хилла, цхьана чуьра 11 ваша цхьана дийнахь дӀакхелхина бу вай меттигаш. Пхиъ велла а ву, кхоъ велла а ву, цхьаъ велла а ву, цхьаъ бен воцурш белла а бу, дукха ду. И шадерг а вайн хууш ю церан историш. И историш гулла а еш, вай царех книгаш язъян еза. Вай Абдурахман Авторханов вуй, вай профессор, вай великий человек ву шуна иза. Вай незаслуженно вицвина. Вай гӀодимун, муслимун бохуш, цхьа эшарш йохуш, хӀумаш леладечула, вай и Абдурахман Авторханова цунах кинош ян езаш хилийра, документальный, цуьнан книгаш царна. И ас болх и бийр бу, со пока возможность таронаш йоцуш Ӏаш ву, аца тӀехь и болх бийр бу ас. ХӀора Абдурахман Авторхановн книгах ас винарг валаза дийна виса, ас кинош йогӀур ю. И документальный фильм шуй полностью цунах расклад еш, профессионально, качественно, я ма-йиззара. Иштта деш, вай къам кхетаде еза вай. Вай Дудаевех лаьцна, вай кхечарех лаьцна. И некъ буй вай, вай самый правильный некъ, искренний некъ и бу. Цу тӀехь вай дӀагӀур ду Дала мукъалахь. Дера яккхий серлонаш дукха ю, Аслан, не обращай на него внимания. Да, и бакъ ду, нохчо. Так. Джамбета Абдурахманов, Янгулбай Балакиев совместно отвлекают чеченцев. Да? Категория. Вечер добрый, Джувиш. Аслан, Аслан. Валейкум салам. ХӀинццалц мичахь вара хьо, хьо позици ерхьа? ХӀун позици ерхьа? Со хьо волчохь вара-кх, Ӏимран. Со хьо санна вехаш вара кху дуьнен чохь. ХӀара 8 шо со Европе хьавеана, Германи хьавеана 8 шо ду. ХӀара 8 шарахь хӀара некъ дӀагӀуш ву со. 4 шо со ва, хӀара канал вести деш ву со. ХӀинца айса деш долу вести. Но оха дуьнен тӀехь мел болу аьшпаш кхуллуший суна, дерг кхуллуший, доцург кхуллуший. Доцург придумывать дешший. Бохкуш шайн ма-хуьллу бохкуш уьш бу. Но 8 шаре хӀара некъ айса Европе со хӀара некъ дӀабахьа. 9 шо кхочу уже почти со кху Европе хьавеана. Со хьавеанчу цу хенахь хьавале дешца, и мыслешца, мыслешца эр ду-кх ас. Дешца-м разный кечаш яздеш, адвокат болх а бина ас, правозащитник болх а бина ас, кхин дукха хӀумаш лелийна ас, ма-дарра дийцича дуй. ГӀаьскхашца тӀом ца тайна со. Ойлаца, дагца, предателем ца хилла со никогда в жизни. Ну, соьгахь сан хьалхабевллачара дӀагӀур ю, дӀадалур ду бохуш, со иштта сбоку, с припёку иштта со вуьсур ву, но никогда ямарт хилий, никогда идея предать дина ца хилла со. Тюрьма волчун посылка яхьийтина ас, больнице вахьийтина ас, ваьхьна ас, тӀаьхьа вахана со, ваьхьна аьлча, вахьийтина аьлча. Встретить вина, иштта ваьхна-кх со хьо санна. Вчера Джамбетов посоветовал Исламу, чтоб встретились Тумсо, Закаев, Муслим и поговорили между собой, барт хилийта. Да, да, и барт хир бу шун церан. План ю-кх церан иштта. ХӀинца вай дӀа а кхайкхина, хийца ца хийца. Ну, церан хийца а кхин вариант яц. Потому что уже шадерг а гуш ду, уже очевидно ду. Уже шадерг а кхетта къам. Там уже долго нельзя. Можно обманывать народ, часть народа, очень долго. Можно обманывать весь народ какое-то время, но весь народ очень долго обманывать нельзя олуш цхьа хӀума ду. Рано или поздно гучудолу иза. Гучудолу. Явилась истина, и сгинула ложь. Воистину ложь обречена на погибель. Ты в Москве гулял, боху. ХӀун бара тӀаккха? ХӀун де бара соьга? А? Ас мичахь дийр ду гулять, хӀун бара? Гулять дийр ду, сайн луъург дийр ду. Хьо аьлла гӀерташ ву соьга, дӀа а лечкъина, хьо Москве гулял. Хьо мичахь гулять деш ву хӀинца? А? Вусал къамелаш ма де. Ӏа цхьа да де, ца да, Ӏа де. А иштта варий, хьо гулять деш варий, Москва варий. Вар дера, хьо мичахь ву? А? Легитимность президиум ю. Президиум ю. Ас хӀара тиллинарг ву-кх. ХӀинца вай законный власть юьйцур ю хӀинца. Ас хӀара дийцича суна Ӏедал дийзий, туда-сюда, олий ма олуш, цхьацца болчара. Юха-юха а, шуна дӀа а волуш ца хила. Легитимность президиум Чеченской Республики Ичкерия ю. Цуьнан ю иза. Легитимность. Цу юкъе вогӀуш Муса Темишев ву, Алла Дудаева ю, Аят Идигов ву, кхин а нах бу. Цхьацца болчеран фамилияш суна хаьа, аса йогӀур яц. Цхьацца болчеран суна фамилияш ца хаьа. И нах ямарт хила бац. Лично проверил. Окху некъан. ГӀаскхашна бойла уьш бац. Уьш грамотный бу. Идейно окху некъан тешаме нах бу. Цаьргахь поддержка яц, цаьргахь ахча дац, уьш молодой бац. Цара болх дика бой аьлча, иза ас шуьга эр дац. Дика бо, ас эр дац. Но тахана вай алапа а луш Ӏаш нах бац. Вай дика бой ца бой баха. ХьалагӀаьттина бан беза. ХӀораммо бан беза. Ша бечо. Вахена, Ӏаяьккха, хӀара-м иштта варий, хӀара-м вуьшта варий. Со Закаев ас поддержать волавеллачу хенахь, суна Хьусайн Исханов вевзара Facebook чохь. Спокойно Хьусайн суна монотонно на любой вопрос отвечать деш, со тийшара Хьусайнца дуьйцучунах. Хьусайн Закаев агент ву ма боху, гӀаскхашна тӀе болх беш ву ма боху аьлча, и агент валахь сацийр ву, вайга сацалур ву, элира. Хуьлий гӀаскхаш предатель хуьлий, вай сацийр ву, элира. Хьусайн соьга. Я поверил. Аядица связи вийдара. Несколько раз къамелаш дира, связи вийдара. Сараляпов ас лийгӀара. Но суна предатель хилар сан коьрта чохь дацара. ГӀаскхашца хиларий, хӀарий, у меня даже в голове нет. Европе охьахиъна, вай нохчийн къомо магитар ду аьлла сан коьрта чохь дацара иза. Хьо предатель ваьлча, хьо вала накъост. Ахьа хӀун юьйцу, йийца, хьо муха ву гӀаскхашца аьлла, шайн юкъе старинаш, старый гварди. Старый аьлча-м царна хьалхийта мега, старый гварди ю уьш. Уьш шайн вайгахь йоцу могушалла йолуш, дуьйналла долуш нах бу, преданный болуш этой идее. А суна моьттара просто хьал шайн тӀам юкъахь лелла, обидаш а, цхьацца вовшан, цхьацца оьгӀазлуш, хӀумаш хуьлу-кх, хийла сагийр долу-кх, особенно в тягчайших, тяжёлой ситуации. Иштта ду моьттара суна. Я без завеса коьрта чохь кхин ойла а яцара, мне надо помочь, надо раскачать эту ситуацию. ХӀуъа дина гӀо дан деза сайн къоман. Ахьмад Закаев кхузара Германера, Райтшустер бохуш ву, Борис Райтшустер бохуш, журналист. Кхуза Гамбургехь цхьа книга презентаци еш вара. Цуьнан презентаци ван познакомиться а дина, интервью ийцара Ахьмадигара аьлла. Дуьххьара цуьнга интервью ийцира ас Ахьмадига. Закаевигара. Ай, зинага йоккха подвиг ю моьттара суна, информационный блокада прорывать еш. Со кхуза воллуш айса къаьхьа де деш, со чӀогӀа хьажа ас динарг, я интервью, я немецкий журналистига интервью ялийта-кх аса. Оказывается, цигахь совсем кхин хӀума хиллийра. Оказывается, совсем другое там было. ТӀаккха со юххе витан вац шу Закаевара, со Закаевара цхьа подтянуть вина вац, со хӀинца со ма Ӏийра, со хӀинца президиумица вац шу. Цхьа абсолютно цара бохург деш, хӀара бохуш, я со сай коьртаца лелаш саг ву шуна, лелар волуш саг ву шуна, со независимый правозащитник ву со. Со цхьа дарж уьйцу хьуна, хӀара уьйцу хьуна. Оказывается, шайн цхьа трюкаш хиллийра, цхьа шайн цхьа, ца лаьа суна боьха дош аьлла, вайга зударш хьовш хир бу, баккхийнаш хир бу. Шайн цхьа хӀумаш дара-кх леладеш дерш. А суна дагахь ма дац. Суна Ичкерин новкъа тӀехь верг тахана хьан цӀа нах хьийзабеш, байа а бойуш, кхин а деш хилча волу саг, ну что, какие деньги, Какая измена, какое предательство здесь? Быть не может этого. Хила йиш яц аьлла хийтара суна. Кхин со шайца, кхин шайна юххе со хьал марши а лийлар, кхин а лийлар, цхьа лийлаш, марш йийр, там, Гааге чу кеча чу луш, имитация хилийра шадерг, спектакль хилийра иза. Спектакль это был. Но суна хьагуш дерг и ма дуй, Ӏая дар президиумо, Темиш, мила вара, Таиповс, цара и еш яц. А кхара йо, значит, ваш болх беш бу, ну, мне какая разница? Кто работает, я буду помогать. Со цаьрца а вац, кхаьрца а вац, со сайн нохчийн къомаца ву. А потом мне сказали, хьавола элира соьга, Сайдамин Ибрагимов бохуш, цхьа правозащитник ву бохуш волу цхьа саг ву. Воккха саг ву. Со тийша, конечно, сайга къамел дича воккха саг ву, со хӀунда ца тийша? Тахана соьга цхьаммо объяснить ма ца до, я жал, хӀара ду, хӀара ду, объяснить дича а кхуза столько лжи, что ты не разбираешься, где правда, где ложь, пока айххула погрузиться а дина. ХӀораница контакте а волуш. Цунна хӀун оьшу, цуьнан даг чохь хӀун ду? Закаевн гондахь мел верг ахча дуьйцуш вара-кх. Книга йоьхкина, хӀун фондера ахча даьккхина, важа дина, важа, ахча дара-кх. А это тебя настораживает. Хьуна коьртачу догӀана постоянно ахча дуьйцуш. Деза ахча, деза, ну хьуна и ахча конференция я деза, книга яла деза, кхечунна деза, ну не хьайна. Хьайна хьуна дезаш далахь, значит, хьо уже кхунах бизнес еш ву. Бизнес еш бара ша берш а Закаев, суна хьагинарш. Почти ша берш а. Соьга машен чу хаа вина, Сайдамес дӀакхайкхара. Ша хӀун яа динарг мероприятие, цуьнан правозащитный организация. Сайнаг и хьаелла, дог ца до, ма-дарра аьлча, лениться деш. Аса тӀехь заморочиться а дина, ю и кечаш леладай, хӀара леладай, сайн карах ца долуш. ТӀаккха Страсбургехь зарегистрированный ю правозащитный Сайдамини организация ю. ЧӀогӀа иштта дика хир ду аьлла, тӀаккха делахь цуьнан филиал хьаиллина, Сайдамес кечаш лелар ду, аса сайн болх бийр бу. Суна я ахча ца оьшу, ахча счёт а шайга церан хилийта кхаьрна. Ну, как бы независимо сайн филиал хир ю-кх сан иштта аьлла, цӀе а тоьхна. Я начал сам делать. Суна цхьа а кехат а ца делла. Цхьа а документ познакомить деш, обучить веш, цхьа хӀума посвятить веш. Со цхьана встреча ас айса динарг дина, кхин суна цхьа хӀума дина дац цара. Цхьа а поддержка йина, хьо кхетавина, цхьана шайн цхьа группаш чу кхайкхина, цхьа дуьххьара цкъа иштта цхьа хӀумаш лелийра цара. Потом видят, со мила ву, видимо, они покопали, посмотрели, бесполезно. ХӀара тийшаме вац, шайна тийшаме вац. Со эцалуш вац, ахчанца интерес проявлять деш вац, сайн хӀума дуьйцуш ву даиман. И в конце концов, Сайдамес цига дӀавола элира Страсбурге. Со Страсбурге дӀавахча, соьга Сайдамес чу хаавира Закаевн правительство юкъера. Цхьа бакъ. Чу вайна цо дӀа а веара, тхоьца Ӏа а йира цигахь, тхо юхадогӀуш хенахь. Соьга гӀазкхашна тӀе болх бийр бу ахь. Бутт бале хьо тхуна тӀевогӀур ву. Ахь болх а бийр бу. ХӀара а хир ду, хьо Украине хьуна ваьш йора ду, полностью вай цигахь хир ду, ахча, бохча, цӀенош, машинаш, зударий, хьуна дезарг шадерг а просто ас иштта аьлча, шадерг хуьлуьйту суна, къамел дира. Хьо Гамбурге хьан чу кхочуш ас дӀа а ван Ӏедале, и дӀа заявление охьа чу делара. И охьаваьккхина, Гамбурге хьан чу кхочуш ас. Со, собар дела, всё, вала аьлла. Вот и ду хилларг. Цул тӀаьхьа Закаевара нах баккхийтан, сан накъостан тӀе, кхечарна тӀе дижит, дӀадаккхит, дӀадерзит. Хьуна луъург ду хьуна, интервью ло хьуна Закаев, интервью ца луш хӀинца, цхьа чӀагӀвелла ша, цхьа Ӏедал ду, политик ву там, иза важа бохуш, цхьа хи кхир дара-кх. Дукха хӀума ду хӀара дийцаш, просто шадерг а сан коьрта чохь ду, цхьацца хӀума сохранить дина, дукха долу хӀума сохранить, дӀаязйина ду, дукха хӀума коьрта чохь ду. ХӀара ас дийцина ду. Цундела ас айса лехна, хӀара шайн доллара го шуна хьан мел гуш болу нахаца почти массаьрца а контакте а вуьйш, общаться а, часами цаьрга ла а доьгӀуш, часами царна хабарш а дуьйцуш, бакъала а бу моьттуш уьш. Кегийна, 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 кегийна со Ӏакхаьччана, суна вербовке хьийсар варш. Вербовке хьийсар, всё, стоп, аьлла, ша вега а под подозрение воьллина. ХӀинца цхьа а вац ас со тешаш. Юххе сайна воуьйтур волуш, воуьйтур вац. Цхьа а цхьаъ. Но цхьа единственное со кхеттарг вай Ӏедал и президиум правительства ю, Ахьяд ТӀедига ву, Муса Таипов ву, Алла Дудаева ю, кхин а цу юкъе нах бу. Иштта эр ду ас. Кхин а цу юкъе нах бу. Всё, и вай Ӏедал ду. Цара динарг долуш ду шуна, цара ца динарг доцуш ду шуна. Цара бохуш болу некъ Дудаевн некъ бу шуна. Ас цунах сайгара сомнение ю-кх иза. Ас цхьаннига шуьга хӀума де ца боху, тӀета ца боху, тӀе ма та ца боху. Айса йина йолу опыт, сайн гергара нах хьийзабина шуна, уголовный делаш дина шуна, сан цхьа а гергара саг ца висна шуна. Суна сайна охота хьайиллина ю шуна, никогда цара со простить вийр воций суна хууш ду шуна, никогда ас уьш простить бийр боций суна хууш ду шуна. Но ас сайн опыт ю-кх ас, сайн кега а динарг шадерг, сайна хьадойзнарг. Ас шуьга дӀабоху-кх, и бу-кх Дудаевн некъ. Оьший дӀагӀо шайн дийшачо. Ца оьший, ну, иштта Ӏаш ма дуй, Ӏаш берш, иштта Ӏаш бу. Аса дальше, пока Соединённые Штаты Америки вай 300 тысяч вийна волу, вай 300 тысяч вийна волу гӀазкхашна бохкабеллачара, царех жоп суд хиллалц, международный суд хиллалц, аса хӀара некъ дӀакхоьхьур бу. Оцу суд хиллачул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, цу суде кхача а хьожур ву, но Дела ша воцучунца а хӀун хир ду. И всё, и ю сан цель. Сан вклад ю-кх хӀара. Ас 17 шо кхаьччу хенахь, Къуръан тӀехь, тхан Котюртахь, тхо тӀам тӀе охьадоьлхучу хенахь, оха дуйнаш биара, вернее, цкъа тӀам тӀе а дахана гӀалара, Кавказ гостиница яра, Котюртахь болчу нахехь хилларг. Оха дуйнаш биана, и дуй ас къара а ца бина, сайн вклад ю ас еш ерг. Со тӀемало вац, со бык вац, со каратист вац, со чӀогӀа саг вац, со обычный юрист ву, правозащитник ву со. Очкеш а доьгӀна, обычный ботаник олу со санна волу сагах. Со обычный ботаник ву. Но вац со харцонна къарлур волуш, кхеравича кхералур волуш. Со кхера ца веллачу хенахь шайн хӀун хуьлу хьовса-кх шаьш, кхера дан а хьовса, шаьш со кхера ца веллачу шайга. И ду-кх доккха дан лаара къамел суна къинтӀера довла. Иштта ду-кх шуна хьал, вайн нохчийн хьал, хӀара ду-кх шуна вайна гуш дерг. Так, давайте шу комментареш юьйш вай, вай уже 1 сахьт 42 минот ю. Так. Ассаламу алейкум. Муса, Темишу юкъахь ву боху ахь? Юкъахь ву боху ахь? Дера ца боху. Муса Темишев тоже сан канал тӀехь ю шуна, цуьнан канал. Иза нохчийн къомаца вац. Муса Темишев проходит мимо. Муса Темишев. Суна навязывать веш, укх чохь леди бохуш яра цхьа комментареш яздеш. Велча, велча ца вуьжу, и суна Муса Темишев навязывать веш вара. В конце концов, и выбрать вина. Делан къахетам цуьнца, кхин шуна и гур яц кху чохь. Муса Темишев вац, нохчийн къомаца вац. Закаев санна верг ву Муса Темишев, и шабиш, это одна тоба. Уьш цигара бу. Дера ца боху. Дера вац, президиум юкъахь вац Муса Темишев. Муса Таипов вара ас ала гӀиртинарг, аьлларг Темишев аьлла. Бага иккхара сан, но и вац ас вуьйцург. Вежарий, хӀара эфир дӀайса кхосса, йиш йолчу кхосса йиш. Массанаш кхосса езар, юзар. Шуна ас и аларгӀа, ас со вуьйцург дац ас дуьйцург, ас сайн опыт ю хӀара юьйцург. Со хӀара вешшиг. Цундела ас хӀара аьлча, шуна ма мотталаш со, суна цхьа а пайда ца хуьлу шуна, просмотрш хилча, аша лайкаш йиттича. Цхьа хӀума пайда хуьлуш бац шуна суна, финансовом плане, цхьана агӀо. Просто вай дуьйцург вай довзийта, вай гражданский общество кхоллалийта. Кхийтий шу, вайн кхин хӀумма ца оьшу, вай чётко маяк хила еза, некъ хила беза. Нохчичун кхин хӀума оьшуш дац, нохчичун пастух ца веза. Нохчи вольный саг ву, нохчи борз ю, баран яц нохчи. Цунна некъ дӀа а белла, давай аьлча, нохчичо санна дика дийр дац цхьанна а саго. Так, Темишевс вай гӀаскхаш с одной крови ду бохура. Ба, Чех, хьан дин дац бохург бакъ дуй? Чех, дац, аьшпаш бу уьш. Аьшпаш бу уьш. Антитеррор бохуш вала, цхьа, суна ца хаьа, цо лелош дерг. Воккха провокатор ву и саг. Научный атеизм бохуш цхьа хӀума дара Советский Союзехь, Советский Союз коммунисташ болуш хенахь. Цхьа жима и книгаш язара цо, ша дуьйцург вообще хӀума доций хуур дара цунна, насколько цара объяснять дора, Дела вац Советский Союз йолуш хенахь. Цундела цхьа жима истина хьаийлина, цхьа полуумникаш бохуш. Дин хӀун яа динарг, 1 миллиард, ах миллиард саг Ӏовдал ву, а хӀорш а чӀогӀа хӀуманах кхетта бу. ТӀаккха цкъа волуш хенахь, иштта радикальный хӀумаш тӀера волавелла вара иза. Цкъа дуьйцуш хенахь. Суна вевзаш ву иза. Со маршехь волуш дуьйна дахь, соьца связи а вуьйш, цхьацца шен болх беш, чохь канал тӀехь цо болх беш, нормальный парень волуш, хеташ со хьавогӀуш вара. Со цуьнца связанный вац, но со цуьнца, со ву бегӀар цара цкъа, со ву и бегӀар. Юха со ваша ву бегӀар цу юкъахь. Со вешица вообще кхумца бала а бац кхумашца. Вообще абсолютно далёкий ву со ваша кхумаш юкъе. Кхузахь хьала, кхузара гражданин волуш, кхузахь вехаш, шен саг ву иза. Цкъа Россица бала а бац, я Россица, я цара юьйцуш йолу, вай кху чохь лелаш долу хӀумаш, эца наггахь чу а волу вистхилар хьажар доцург. Цуьнан шу чул кхин баш участие принимать деш, со ваша ву бохуш дийцара. ТӀаккха оцу антитеррор ву гӀурт буьйцу. Цуьнца болчара а гӀурт буьйцу цу чу а хойшана. Бусалба дин тӀе кхийча бу уьш, пайхамаран сий тӀе кхийча бу уьш. Цкъа дуьххьара дуьйцуш хенахь радикалаш, хӀун яа динарш, вай хӀун яа динарг ваххабисташ, цхьа радикальный ваххабисташ. Ваххабист, со ву шуна ваххабист. Ма-дарра аьлча, со и идеология кхеташ ву шуна. И идеология разделять йина ву шуна. Чистый ислам признавать еш ву шуна. А не разный кхуза набросить йина йолу. Но Коран, цу сунна, цу Коране царна хӀотта е ца боху ас. Сунна яздинарш нах бу, Коранна Делера ду. Сунна хилла, любой саг хилла ю сунна, любой великий человек. Пайхамарам Делера салам хуьлда цунна, пайхамар ву иза-м, Дала вазвина ваийтина тӀаьххьара вай пайхамар, Мухьаммад пайхамар. А и пайхамар воцуш нах буй, Ленин хуьлийла иза, Карл Маркс хуьлийла иза, Вашингтон хуьлийла иза, Линкольн хуьлийла иза, бен а вац, церан а ю шуна и суннаташ яздина. Как они себя вели, что они говорили, Махатма Ганди а ю шуна яздина. Дукхачу нехан ду иза, исторически цуьнан гондахь болу автобиографи язйо. У всех великих людей, у всех известных людей хилла ду, тем более Мухьаммад пайхамаре ду иза. Делера салам хуьлда цунна. Но Къуръанца догӀуш дац суннат. Да, какие-то шаги, которые 100% он делал, иза нийса ду. Но столько бреда нам уже навязали, цу Къуръанал лакхара хӀиттеш ду и суннаташ. И ду боху ас, и сомнение ю иза. Это моё мнение. И сомнение, воккха саг ву со, опыт йолуш саг ву со. Цундела сайн мнение ю сайн. И сомнение соьгара яккхалур яц. ГӀаскхашка ца яккхало сан Ичкерехь яьлла мнение. А цхьа охьахевшина волу полудуркаш юй, ша шу дуьйцу а ца хууш Ӏаш болу цхьа образование йоцуш, я исламский, я гуманитарный, я цхьа образование йоцуш, я светский образование йоцуш Ӏаш болу нах буй, цара суна хӀума доказывать дан ца деза, царна санна деша а хаьа суна. Сайн корта а бу сан. Сунна, Коран и сунна олу, и сунна цу Коранна лакхара хӀоттеш дуьйцу. Юха а боху ас, автобиография ю и сунна. И суннаш юкъа дуккха хӀумаш нийса ду, пайхамарс бакъ лелийна хӀумаш ду уьш, Делера салам хуьлда цунна. И ас уважать до и хӀумаш. Но цхьацца долу хӀумаш придумывать деш тӀедиттина ду цига. Так вот, и антитеррор, и мантитеррор, и цуьнан цу чохь болу и воинственный атеисташ эр ду-кх ас Советский Союзехь. И олура царех, воинственный атеисташ бу уьш. Цара дуьйцург ша дерг уже и Къуръанна тӀе кхойту уьш, пайхамарна тӀе кхойту, суннаташ тӀера, разный хӀумаш тӀера дӀа а доладелла. А ислам — это золотая середина. Крайность йоцуш хӀума ду ислам. Ас дешна исламский университетехь, вай тӀом болабалле, цхьа жимма хиира со. Несколько месяцев, полгода дийша. Цхьа жимма Къуръан дешна ас, цхьа жимма представление ю сан, гӀазкхийн маттахь дешна ас, Ӏарбо маттахь дешна ас Къуръан. Черноречьехь бер долуш хенахь, лела а лелаш, Ӏамадеш, Межид бохуш вара тхан молла, цо Ӏамийна ду суна Къуръан. Иштта, ну, дуккха хӀумаш ду дийцам. Цундела вац, вац. Со антитеррор ца вац. Со бусалба ву, Дела цхьаъ веш ву, пайхамар бакъ веш ву. Сан канал тӀе ваьлча хенахь, массо а видео тӀехь яздина ду: «Явилась истина и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель». Къуръан юкъера дешнаш ду уьш. Къуръанах со теша ца хилча, цу дешнашах со теша ца хилча, ас на карту сай жизнь, сай мел хилла болу прошлый, бывший сай родственникаши жизнь хӀоттеш, ас ара долийр дацара. Со теша цу хӀуманах. Я верю в правду, я верю в истину. И я докажу это своей жизнью и, возможно, смертью. Ас Дала мукъалахь доказать дийр ду сайн вахарца, айса деш долу хӀуманца. Дала мукъалахь. Так. Хьо хӀун образование йолуш ву? Со юридический образование йолуш ву. Со адвокат болх бина ву, правозащитник болх бина ву. Ассаламу алайкум. Вац сан, Арцуев, сан цхьа а гергал вац, со дитта тӀехь тӀеваьлла ву, Ӏаж санна. Сан цхьа а гергал вац, сан цхьа а саг вац. Оха некъа тӀехь верг сан ваша а ву, кхин воцург сан вац. Соьга ма хеттийша, хӀара хьан гергал вуй, ваша сан, вац сан гергал. Нету у меня родственников. Асан, я не спорю, наша власть — это президиум, но почему я о них нигде не слышу, кроме как от тебя? Нохчо, иш а цаьрга дала дийш вопрос, что Хьамзат, Хьамзат Гилаев, вай WhatsApp яц, хьай аьтту бала, хьай йиш хила, хьай желание хила. Соьга WhatsApp тӀе хьай связи вала, вистхир ву вай шиъ. Аслан, дийгӀар ду хьоьга, не влезай в эту религиозную тему, будь правозащитником. Совершенно верно, Хьамзат. Со, я не влезаю. Сай мнение боху ас, сай мнение боху ду, сай позиция боху ас по религии. Суна кхара кхуллуш ма дуй, со бусалба вац, со хӀунда антитеррор, со ву, хӀара ву, важа ву бохуш. Антитеррор са, ша и дуьйцуш хилча, позиция ма юй цуьнан тахана, са позиция ю. Со сай позиция теша а теш, айса деш долу хӀуманна араваьлла ма вуй, вайна хаьа. ХӀара ас беш болу балхах, чем заканчивается это? Чем это чревато заканчиваться? Далла шена гӀуле хуур ду, кхунах хӀун хир ду. Но чревато чем хууш ду. ТӀаккха ша хилча, ши иштта позиция хилча, ша иштта нах хӀара дийр ду бохуш хилча, антитеррорик, суна цӀе а хаьа цуьнан, фамилия а хаьа цуьнан. Ша открыто ара а валий, ас цхьаннега аьлла а яц, эр а дац, сан гӀуллакх дац цуьнан цӀе яха а, цхьа хӀума даха а. Ну, ара а валий, шен юьхь гойтуш, шен голос а ца хуьйцуш. ГӀарчӀаьлла, охьахай, гӀарчӀаьлла, къамел дай, со хӀара ву, со важа ву аьлла, объяснить дай, шен болх дӀабахьа беза. Аша цхьа анонимно, аша цхьа хӀумаш ца леладеш, юха цхьа провокацияш еш, хӀара деш. Ну, ла лийр ву-кх. Это Делах тешаш вац, я Дела ву цуьнан цхьа шен, цхьа теша, я ца теша, это его личное дело. Но цхьа хӀума дуьйцу цо, ша чӀогӀа иштта арабский хӀумаш дӀа а теттина, нохчалла ду цара дуьйцург бохуш. Тахана аса Facebook чохь чу а ваьлла, Ая ду-кх, 80 шо герга, 75 шо герга долуш ца хаьа суна цуьнан мел хан ю. Воккха саг ву-кх Аят, Идигов. Цуьнга цо яздина йолу комментарий гича, абсолютно гӀиллакхах хьаса боцуш волу саг яздо иштта комментарий. Воккха саги. ХӀунда динарг пирамида еш вуй, готовится к встрече Аллаха, там туда-сюда бохуш. Антитеррор аьлла шен цхьа ник а. Ну, зачем так? Со хӀара а ву, со важа а ву, ас хӀара а боху хьоьга аьлла. Да, аьлла, открыто. А нохчалла дуьйцуш дала, нохчалла дуьйцуш, нохчийн гӀиллакхах ца вухуш де, Аядица де, соьца а де, кхечуьнца а де. Это всё вот моя позиция по этому поводу. Просто ас хӀара аьлча, всё равно юха соьга дуьйцур ду, юха цхьаммо чу а ваьлла, хьо антитеррор ву, хьо Делах ваьлла ву, хӀара ду, важа ду бохур ду суна. Иза а бохур ду, доцурш дуьйцур, дуьйцуш Ӏаш бу уьш-м. Дийнахь, буьйсанна доцурш дуьйцуш Ӏаш бу уьш. Цара муха дой, цара ца олу, хьо Делах ваьлла ву ца олу, хьо иштта боьха хӀума ю ца олу, там, иштта, цара хӀун до? Иштта хьуна тӀевала ву хьо цара, чтоб ты сам этому пришёл. Иштта тӀевала ву цара хӀуманна. Иштта хьуна информаци а кхуш. Хьажа, иштта дуй тийша, иштта дуй тийша бохуш. ХӀунда аьлча ас, например, шуьга цхьа хӀума олий, иза са мысль ю. Цунах шу 100% тешар дац. А когда вы сами придёте к этой мысли, Иза факташ, аша вовшах а тоьхна хилча, всё, и уже шу мысль ю. Оцу мыслех шу цхьаьнниг далур дац. Иштта тӀевалавеш ву цара мысль. Иштта суна дуьхьал беш цара болх бу. Ну, суна-м проблема яц. Суна-м. Иштта доккха цара аьлла гӀерта со. Ладно, давайте дальше. Асан, я тут пару недель не был ни в курсе, зачем? Что блокнуть? Так, за что? Так, суьйре дика хила шу массеран а, маршалла ду, маршалла хуьлда. Аса, можешь ответить? Дудаев говорил, что чеченцу хватит четыре класса образования? Не говорил такое Дудаев. Так, вежарий, йижарий, вай уже 2 сахьт герга стрим ю вай. Ас дӀаерзайо тахана вай стрим, бакъдерг дийцича. Жим яхъелла, сахьтехь бохуш вара со, сахьтехь гӀуллакх ца хуьлу вай. Оха тӀехь ас сайн стрим дӀаерзайо, Дала вай аьтту хилахь кхана гӀазкхийн маттахь йийр ю вай, окху хенахь 8 даьлча Берлин хенца, 9 даьлча Джохар-гӀалара хенца вай стрим йийр ю. Оха тӀехь ас дӀаерзайо сайн стрим. Шу массеран а буьйса декъала йойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран а. Шадерг а Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Цхьа а шеко яц шуна. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла. Да, Ичкери фуре, YouTube чохь запись яц шуна. Ӏадика йойла. Ша йолу запись вай YouTube чохь ю шуна, TikTok чохь болчаьрга боху шуна, YouTube чохь Ӏовса йиш ю шуна. Яржае массанхьа ссылка юй, массанхьа шайн группаш чохь, массанхьа каждый раз яржае, дӀадовзийта вай долу хьал. Массарна хуьлда Дела реза, Хьамзат, Ӏадика.